ua mafatia ai talo fai oilo ufatue leita ua o umai se ilave a imai hani ea lea elefa apongai ua mafuai e o se mea e ai ua matua wholonga tā i le matui tui maletinga o le isauanga le ipuvai e o ona ua o uinuai Radio Samoa. Taslima Ava Tolu. Ama. Samoa,
misia fasala laua tu sa o lau Radio Samoa. O tawalu manga o lau whainga palota I Samoa I le asa whareile. Lua sifurmaliva o kuso mai le itu lai lua I le auli. O le a whaafofonga I le au ili na atu. O I unga o I tu malo palota. Masui tau vāte tasi. O mawhai o nau I na atu le nei au o nanga. O na o le lango mai le Enterprise Motor Group I manukau. Ato ai ma le fesoso ani a le Ara Memorials. Manuia lau whainga filifilinga Samoa. O e silafia e iwa te si male tolu wha miliona tā la le se leni ale UTOS ua toe whaasafua atu I ona sui whai unite I le lua o lua wha. Whai sau teo ngā tupe e teo wha whainga luenga ai lau se leni ina ia vave whautau nuu se wha moe moe tā ua a lau a inga wha pe e ka le sia. Wha o ngā au nanga le ANZ po le talofa voucher, le M tā la, male my cash e ala I le Click X. Wha afsota I mai le ono valulima lua ono iwa wha iwa, le www.utos.ws, po le emaili o le info@utos.ws, po le Facebook, le UTOS, le wha aputu ngā tupe teo wha whainga luenga o le mawaenga tausia Samoa, teo wha whainga luenga e mātou lau seleni, ai sele e oe le manuia. Avelo ainga tapua ia lelo whaivalo manu Samoa I lantaloga ma fiti le soro se tema I le Rotorua International Stadium I le toru leo auri. Taungo fie pepa unu whale sifuru tala mo tamaiti a lua sifuru mo tangata matutua. Whaata whawhalo ainga mo le aso sao tama ma tapua I lau manu Samoa. Maua pepa unu whale I le ticketmaster.co.nz. Wa lango ina le neitaloga le Polynesian Spa, Herbert Rotorua ma le Mountain Jade. Go manu! O te me whaari ai le tāleni al tamaha I lunga o le leitio. A wale aso whapitoa tamaha ua la tamai. A whai e whiwhia lau tamaha tau tala, whai tala maalie, pe whai ana whamtalanga e winga I talonga, ma tau te wala uria o ia e awai, I le tauwanga, tamaha whaasalalau a le Radio Samoa. Po e se vilo po e tusa ma le tolu se furu leono se furu se kone, o lo whaatino ai e lau tamaha le whonga ino o le talonga le manu Samoa, o le community TikTok. O le tamaha e sili ana reactions I lunga o le Facebook, o le amanu malo I se whailonga, mo le aso whapitoa tamaha. Lafo mai lau vilo lo penga te whailangi, radiosamoa.co.nz/dad. Po le Facebook Messenger le Radio Samoa, e whaangata tato vilo I laso whao si tema. Ma o le nei tauwanga, e whapitoa mo tamai ni sila. Ia manuia tele la sao tama umalawa o le lalolangi. Beta Drive Doctors I le taulanga whaatau I mangele, whapea manrua. O le vainga o so ngase pe amana o mia. E whaatino e fo I matupui pui o le whana witi, o tupui pui la COVID sfuluiva, mo I lato e sfuluan tausanga malunga atu. Whapea matupui pui o le flu. Wala au telefoni, 255-25-valu. Mo so wanoe whaatino ai nei au nanga. O fisa foma I mangele I taftafane o le McDonald. A manrewa I taftafane o le Falitusi po le Public Library. Beta Drive Doctors Clinics. Talo fa Samoa. Wa ule nei o kaspiti alu. A wale suia ngila wa ule kio. A eva mai ina se fudu lima iwa kolu. A mo Radio Samoa. Bevela a. Yeah. Oh no. Ole ale umi. Olo malanga toy for my. 'Cause baby I've been waiting for someone like
second that we are apart. Oh, we're meant to be together, baby. Just me and you, baby. So far, tali, sitine, baby, oh, oh. O te tauina, o yo le la, le, o Samoa. Tau mai pea, umiti po o sa, o mo, o. Sunga ua o fia mautinoa. Yeah, yeah, watch it. She girl, I've been away, be still get to know that you always got my love. Happy's when you were right there right next to me, laughing away my love. Always right here waiting, trust my God, just come back to my house. Always right here waiting, for my baby, yeah. You know. Oh, my baby, I want you forever in my arms, and I will never let you go. Tau fa tali, sitine, baby, oh, oh. O te tauina, o yo le la, le, o Samoa. Tau mai pea, umiti po o sa, o mo, o. Sunga ua o fia mautinoa. Pe moni ea. Sa o fa tali, sitine, baby, oh, oh. O te tauina, o yo le la, le, o Samoa. Tau mai pea, umiti po o sa, o mo, o. Sunga ua o fia mautinoa. Pe moni Taleilo a fuafua lau wa umataua o olea me pungai ua e whaapea mai ai o whea lofa maoni o lea lofa e tau i le oti ta lofa i o manatu o leo wa e tu i alo ufatu e mana tu a le amatanga ia upu mau loi mata na e whai mai e le ai se unga o la ta mafutanga wa e ilo nei leo langa ma ua sui fo i o lo uanganga o nei mau mea na o mana o i ai ua lelea uma i le ala Sila mai a ia i nei mea ua o whai o lalo i foletsu ma bau o te taua tua o fo i mai ai wa umatua sio uola fasia i tai whai tionga ai mo oe o te le i whaafiti sa o whai a mea sili sili Ia, talofa lava le pai o mawalunga o le whaafonga tāpua i ai mai se fo i o lau sila mai moa. I le nei fo i awa uli o le aso to nai o le aso lua se fulu ma le tolu o le masino au kuso lua amfe lua se fulu ma le limba. Whaaftei le tua i le malosi ma le ola. Wa amba whai o le teitei mai le soifua manui o le atunuu. Ia mai se fo i le au na whaatau waa nei. Wa tātou toi whei loa i ai. Ia malau lua whasila whai fo i luma o le lofa ma le anga le lei o le tua. Luma o le nuu. Ai leo tua o le nuu. Whei loa i fo i pu e o manu. Ai leo pu e o mala. Malo a fua. Ai lao o maua. Sula fo i le lofa ma le anga le lei o le tātou matai sini le langi. I le nei tai au fo o whaapopo i lo tau soifua. Ia mase malo si fo o le au na o tātou toi whei loa i ai ma le nganga whaaftai i luma o le tua
Ona o ana mea alofa e maise lava o le ola ma le malosi. Bi ia le tua, i mea sili wa ia whaia mo oe ma uma i tātou uma. O lea whai ai. Ona tātou wau lia mai. Ia lea so tōna i nei. Le Tanoa Ava, o tuana i atu futia sa tātou wheloa i ahi le lima aso le vai aso. I le ngā ngaifo o whaiva o le atunu. Ia, malo ngā lue. Malo fo i le tautua. O whea lava le whala putonga po le ngā luenga. O lo e ngā lue ai. Avatu le wha malo ma le whaftai. I le lava papale ma le ono sai. Ia, ma le wha toa. Ia outou tiu te mawhaiva lo Filipa. Sa ngā pātia i le nāwa yaso. O alawa singa. O afo i whaasonga. O tiute mawhaiva lo Filipa. O fuafuanga walu mamao. A whai e le honga tasi ma le finangalo le tua. Wana o se foe whae i le tau. Ai ale ni tai au. Baba i atu i whafo le sulu mātango fio le la. Tolu aso so. E le isa timu. Ai wa ia le sulu mātango fio le la. Ia malangona hai fo i le mawhana whana. Ia mawhaftai le tua. I nei aso mātango fie. Ua fōa i mō i tātou. Ia ai maisi o le teimi lava. O le vevela o le tau malulu. E vevela ai malulu. Ia, nena whatarofa. Ma ofo lofa. Ma whawhilua i atu i le pa ia mawalunga o le tātou. Tunu ui ona tūlanga whalupe. Ia, ai maisi fui o le tātou vāna nofo i le tāwhatolu. Pa ia mamamalu wha le malo. Pa ia fui mamamalu wha le anganu. Ia, ai ia matua le tuu ia te utou le au whaingaruanga tutofia le tuu ai whata whaitau langa i fia. A wale a inga sa le vi malau tou. Galuenga whai pēr o le whaanono manu i le tua. A wase manuia o Samoa. Ia, ta lolo pa ia i sama whaingao le atunu. Nunu antu whaatingi o tau sala. Ia, maise, ta oto atu i o tau ao. Le usonga tu muma pole, a inga matapa au. Ia, a wala u tau matafa ioi bale, matala langa le nā, o le tausia, o le vāna nofo. I upu whai? Ia. Ia, whatalofa vapito fo inai tamam, tina mātutua o le atunu, tua asina sina. Le ngata i maota malawa, whapena fo i whale o tangata mātua. Ia, maise fo, o mauta ngase o lo whata o tori ai ina o ngase a pusia o tō whanga whamui moe le lofa mleanga le lei o le atua o le apa iatu o na au whamalo lo ia mato i whafo i sia ai le malosi ia mai koe alu la koe whaia o mea masangi ia Matalo whenunga le api o fōlinga le tātou Facebook page ma le tātou YouTube channel ta lofa ta tua fine mauso ia ma paanga tō tino. Ia e maise fōi i la tau e fia tele e tau muli ia ma tuli au pūpea. E le ngata i le nganga i fō whaiva e le asonga fua e tau i le aso whareile. Ai whape nā le Tanoa Ava. Tātou te palu o i le mea. Tapa ipu o nei tai au ava bua le tua. Ona o lona alofa ma lona anga lelei. Ia tau au maha. Tau au ipu o le tai au. E te tangwa o e pi whakaika mai ala wava le tua. Whawhetai loa lofa ma lau anga lei. Wa mato whelua i fo i ma le atunu. Le nei tai au. E ui le tele o lava singa. Ia ma whawhita ulu e whetuleni mai lea teimi ma le mau whalawe lave ma me. E whawhatu ulu le mawhau. A o loa lofa ma lau anga lelei. Ua pei o se tau. Ua o se tau e lele ma le lau wha. Ma luia le nei aso. Ia. E lau wha fonga mai, ma lau e vanga, ma lau tāpua inga. Tangwe, press the like button, share our program, and leave me a comment. I love reading your comments, especially when it comes to the weekend. What a weekend. The last weekend before the general election. So while we're speaking, by this time next week, we will be talking about a new government being formed. Ia manatua foi la. A umale whainga parota.
ia e te le o whamsinonga o le awhia ngai. Ia ma le vasenga fo o judiciary, o tangi mai I, o kangi mai ole, o kangi a lesi whai pāroka, lesi whai pāroka, o lesi sui, I lesi sui. Te le I o le mea o le a male ngasu, mantua la le whawai o lo whataoto. Fase fulu ma le 5 aso, pe a mai o le whainga pārota, lau tele le atunu. You are given 45 days to create or form a government as it states in the Constitution. 45 days, fast full limaso. Lala fo na tātou te manatua ai, le whainga panoto le luafe, luas full maletas. Ia le ala whainga solo a I sui, fo ile bargaining, bargaining in good faith. Ia le ala me ta o le ampe o le vai tau fo tuala. O le tala fifia la, o le tau le tu lai lua le teimi New Zealand, o le tolu le na I Samoa, o le ta malo fa aloa longia le na, le sui pale mia, tau ave o le malo fa wau le teimi le nei, le fionga le sa o li. Honorable Deputy Prime Minister, a fionga, Honorable tuala te vanga Iosefo Bonifacio, po o le fionga fo ina matua fa mausiri. O le a si tala, o le ala na tāpenanga, o le a sanga tanga I ma le sila, le ngātou le tāpenanga, o se anava tau fo I o lo tāpena, ia le SUP po le Samoa ua poto, ma le tamai tai pāle mia o le marauta ave, ma le lātou fo I anava tau, o na tā leo le tu la e tolu, teimi New Zealand, po le afa fo le tolu, o le sia tā malo wha aloalongia. O le awhionga I le sui whaolioli, o le tu malo sa matau ma whalalatai. Le toa wha ia le wenga, tele ai Christian Ausange. O le au te whanongalongo atu. Whaafetai ua maua le awa noa. Ma lea fo I tamali ai au te whanongalongo atu. Na taunu mai ia le au malanga lana komiti. I le asona nafi. Ele ngata la, ele wha lawi loa ina foi. Ai wha pena foi o na asi mai I tangata lona I tumalo. Langa I vasto tele. O sa matau ma whalatai I au kilani nei ma New Zealand atoa. O la au tau wha fonga foi ai. Se tasi leo foi o tamali. Na matua I longa. Ma o lo o viral atoa I le lalolangi atoa I lunga o pengata whailangi. Social media. Facebook page, Twitter, whapena fo I le YouTube channel. Le Tanoa Ava. I so se teimi o usu a lele, ma usu whaalolo ai tu malo o whai malanga ma whetalolo ia le whatutua I le tua Samoa watas. E se lea tamali, e se fo I lea whale o polu I le tulanga. O le fola ina, ma le sufi ina, o le whaaloalo maulunga le I tu malo, ma le I tu malo. I le awa usu, le usu a lele I tu malo ese. Tuli matai mai, wha mau I malofu si pa. Mali, io tele, io tala. Ai, nai tala wha no fo I ma le tulanga o lo o ufiti ai fo I nisi o tātou. A inga o ekalesia o I tu malo. Wha pena fo I wha lamputupotonga. Ona o le wala upa ia le atua. O le po sa o wasia tuai. Ma wala au lia fo I le tulanga sa iai ia le tuu o le malo ma le sauninga wha le a inga mo le tātou tamapele. Le tofa ia pau taupa u Peter Frost tumutumu lava foi le kalesia a inga wome masani a inga na lua paolo mangafa sililangi fa pe foi nisi sa felo ia tu ai wale batu sanga ele itoe mafuta a sa mole avanoa na po e felo ia tu ai la to fa tai mole avanoa sa tu ina mai ele fanau
ia male sa tika i le sauninga. E whai ai fo se moni mau, sa o le me mafu wina, ia pe iai se avanoa pele ai sa o walua uia. E momoli la u whaaloalo. Ma mo onga le lei, ia ma lo whaanga foi. Ona o le mafau i le tamā matua, ma le maua foi mafutanga. Ia ma se foi i si ana whanau. Mana i o moli mau le po na po, ia na matua atangia ai ma wavala mai. Ia le winga foi tamali i tausi ainga, osi ainga, loto alofa o le tamā ia pau, taupau Peter Frost. Ia, ele ngata mai whasto o le au ainga i sa matau. Ia whapea fo i le tama o le ainga i le tai po le whane manono le sunga le taupau. Ia, ana ia le fo i le whanongolongo i mori mau ana po. Ia, mai a vea fo i le nei awanoa awa o na toi sau ninga ma le pēau whamawai o lo whatino le teimile nei. A le uu sau e whale tātou porkalame. Ia, te tonu fo i lai malama le ia ia le sunga le taupau. Ia, ua umana awa iatu i lona a sau ninga whale ainga a o le so. Ia, whamawai atu ai malango mau i te asa ia ai whaile tātou porkalame pe o le mele da e fia i heli to ina. O se me sa momo ile loto ono le vala au mai lana fa na upe ona o fa matala ile so na i le fa te io i le vave o le malanga al toina ai sa fai lana fa na o lo ile numero ale ato i tono lan telefoni vili sesi o ya le ato nei te o le to fo i mai si la ia i me e mafo fo ile toina ai ya o sila fia le toina. O le ngase lea ai longa ai mate toi talanoa ma matoi feilo ai pe toi whalongolongo mai foi. Ai na matua whaile leila na tala ila na whanau ai maiselo na fina matua o te mai tai o Julie. Make sure you ring Severe. Tell him I want to thank him. Ia o le text te le level na. Wha mai e Julie. Le ato Severe. It's sad to tell you. To let you and advise you that our father has passed away. We want to tell you, whamaile matu tama, e momoli atu lana whaaftai i a te oe, mo le tele o nei tau sanga sa tau mulimuli ai i lau ngā ruenga o le whaasale lau, o le whaafia, i loto tangata. Na whaamatala lo e Julie a te au, o lau tama, e tūla na screen te li lava i luma le sitting room. So se teimi lava e whai ele pola kalande, a ua taunu uatu ia le atau sa vea i lona maota i lunga o le big screen, e le toi ei sisi e toi whalave lave, e a pau tau pau Peter Frost. E le toi ei loma sisi e pisa pe pa o pe kolosi ana i luma o le screen. Ona ata ia lea, ma ua kifa leo tele lunga. O tau le langona ai ia le talanoa le whanau, ma mea whapena. Talo whai. Ma o tonu foi, e le na o taupa u, e whaia le mea lea. E to telefo isi matua, e walau mai la tu whanau, te losa vea. Ia la fuwa saulau porkalam. La fuwa ua kari ma nofo. Ia matapu a iei. A ola le teimi e tai se pese pe o te tūlunga o pese pe o te siva pe tala ki tara. Tūlo ilunga mataupa u siva loa ma pese lo. Whai mai tala Julie. O le mātou ta mā o lona fia le nā. O ona fianga nā. E ti ngā o na mai. Ai a ua umatu alau porkalame. O maua fo ilona fia ma lona manos. After ile tua Samoa le avanoa ma vala au li ai. Whaapitoa elefan nau o te tolo. Iatu sa o le manatu e iaise whaaloalo whapea ai whaaftai le amana ia. Sa tua i e tau ma whaise upu. Ia ma whaamawai atu ele toina. Talo whai.
I lea fo I tamā. Au mana tua ina ua au whai atu iai. O le masina fau. O le fuafua tala no angalo a inga ele. Whale manono ma le a inga le tai. Pe au te talia ina. Le mana onga o le mātou ta mā malona a inga. O te tau ave le swafalei a taua. Whai mai loa ma le tala tau pa u oi ka whiwhi. Olo no winga la o ta ue whailo ta sotanga. Whai mai alu e whai. Alu. Ia e tali matalia le swafalei a taua. Ia a ta leo le toi ina whai mai. E te iro i le tala e whai le whale banono. O whai atu e am. Whai mai ale ta lalo ngafa i manono. E leo o se tupu whakua ai. Se tau pa u. Ioi, o le toi i le mi mita i tala i le motu la poto. Ma le a inga tai. Pe mai lana tala i e teau. Ia e matan tua fo i e sila fia le atou sa vea nao au. Nao le atou a whainga sa tūlo na malo. O opu maalie ma tala o wha talo whai. Ia, ma sa whai ala ia leila lo ma whai mai lo ma lana tala i e teau. Ia, se i wha ma tala la lo tupuanga. No wha tu lola ia le iai. O le mātou toia ina matua, mai ina i le malae, ma le paepae, ma tāwai. I sa tupa i tea, le toi ina e swafa ia asiata siueli. Na usu mai i le awhawhine, o le toi ina o le a taua, Sameli. O na maua loa leo lo great-grandmother. Whai mai lo ma le tala le toi ina, o lo inga na fo i lae te sa huni e whaisau asiata. Whatu i o le van tala loa mai lo mātou ainga. Ai sei mou in kupe wa lavangi makai mau. O ina na mawhana i le mawhaftanga ma le neita o ina. A o le tau, o le vai teimi tonu le nao le vevela le koviti. Lo awe sudwalu sudwiva se yo o mai lava ina wala au i le tua. Whamatala e elefana au. Ea, a o ina te talo tau pa u. Po le ftelenga fo i a pau. Awane i whapea e misi le ngō le atawa sa vea i le tatalo le na. Tae au a fiafi, e le misi lo i ngoa. E memu e le mātou ta mā i ana tatalo. Whantu talo whae. I can imagine all the other parents as well. Po nisi fui ta mā mātutua, po nisi tina mātua. Mātou te le whi loa i, ai lātou te i loa, le au nanga ma le tautua. O te tali tonu foi. O lo o afe mai ai a lātou tāra. Sanga le ala na. E alai ona o afe atu ma whaafta i atu i atu. O tau ta māmtina mātutua o le atunu. Tātou te le a inga ma so toto ma so. A o tātou lava a fola le whala o le atunu. O mātou o au tau whanau. Tau te tāpua i ma se e le matila ma pō le whala. A o mātou halo i ngā ruenga e tautu ai lou tau mamalu ma lou tau pa ia mawalunga. Whaftai mo au tau talusanga. E le masalo salo ma tau mate lou tau wanga lelei ma tu watu ilu ma le atua. Ngā ruenga o whaiva o tiute o tama whanau o Samoa i so o se tafo le lalulangi. Ma so o se tiute ma se whaiva. Olo o tau tapu a iai pea. Ma lova aftaita mau tina matua. Ia, po whelava la le tafo le langi o lo e whafonga mai. A le ale taimi ma le i tu la le aso, i le i tu langi ma le i tu langi. O whaiva e whai le ngātai whale, o whaiva fo i nā e whaia. E le vātea tea, o a whaiva o le tua sivi, ia ma le tua vau. Wha ma lo whai o le whaiva, ma lo le ngā lue. Ma lo fo i le tau atai. Whea lewa le atunu o lo e whafonga mai ai, ma ngā luenga, ea, ma lo le ngā luluia, ono sai ma lava papale. Ea, o mo onga le lei nā, ma lo whaanga nā, mo le tamā, ia pau, tau pau, Peter Frost. Ai nei ona a inga mai whāsto, le whare whāsto, ia whapena fo i
i sa matau ia fa pena fo i le fale manono ma le ainga i le tai matu wai fa mai senga ma alo faanga ai o te i lo toe tango tu lesi upenga ta whailangi ai o vava ai e tuai o i talo whai ina i o uso pele matua whawhine sa matou o la fantasi fo i ia ma o onga i Henderson High School le telo tausanga ua mawai le sunga i le wala au pa ia le atua i le tamā matua i a sina pati a pelu ia au vava i atu ua iwa se fulu tausanga le matua le soifua ai sa te u le astona ina se ima vai atu nei ia ai o te le i loa talo fai i lea fo i tamā sa o whailoa i ai ona o lana whanau sa matou mio fatasi le onga le sunga ya tui a pelu le tamaitai o Nelly a pelu o le masanga ya Demetrius ia mama Salas ia ma se foi le ngango le tua ma se foi le sunga ya brother linga fusi ia ma le to fine ya Nelly linga ia mauto umala le fana ai mai se le tina matu o le tato ainga ya anti vai ia po nana vai ho me masani ma nei la vava yantu i le fatu tinga o le family service o le po ato wale ainga lea o le ainga musika o le po ato e la vava yatu ai na o musika o le gitara o le piano o le clarinet ia o le ukulele e pepese umatangata ia e whapena fwele mātou maftanga ma le whanau lea ia a o iei lea onga e tālo le malolonga au mailo makitara e whafu ia au sulom pese e kaki kala whatasi ai ma i mātou o le uso ia Michael Jones, Derek Jones, ma le nātou tua fine ia Caffrey ia nā sila fia uma le sunga ia Derek Jones oi le sunga ia Michael Jones ia li i ol peleki ta ua i lona vai tau e o mai le temile nei Sir Michael Jones ia le nā sunga ia se yuli ia po le sunga fo ia la uli ia po o le fionga fo ia sa vai Sir Michael Jones ia tui Nelly Marcellus Dimitris Nana vai ia whapea i le uso ia brother linga fusi ia fa mai se atu le ngango le tua mo ia mo le file mu o tau o tangata le tala le lei a Yesu Keriso la po io aso ngatai o malama i le ato le whao le tanga e wha vavau a inga ai whainia sauninga wha pitoa ma sauninga pa ia e wha mawina ai a inga e wha vavau ia le nā ngā ruenga nā e whai i to tonu o le malu pa ia o le tātou li whaolo Yesu Keriso ma le ekalesia mo le tuai ia lo whaanga mo onga le lei ia ma wha mai senga ma wha ma whanwhananga so se a inga fwoi la lo wha whonga mai o lo ofitia i le au pongisa o na uasi se mai le tua ma whi moe ai le whainga malanga o na le mariu ma le oti ia le o se mea e whai istangata o le finangalo whai to tasi o le tua o ia na te o mai o ia fwoi na te toe ave se atu so tui Nelly Demetrius and Marcellus and your mother my deepest condolences and sympathies for all of you for losing and saying farewell to your papa, your dad, a wonderful, quiet man, brother Sinapati Apel. Ia, whapena fu i so se ainga ma so se whalaputonga so se kalesia i le so o lo o whapena o na whiangai manei mawhitianga o na o le wala au po ia le tua. O le ua toi 5 minute o le tale o le itu lai tasi, mai o le tātou pese lea, fo i mai, la sa ili se avanoa e tala no antu ai, e le tamaitai. O ati mai le tātou whale ta vale o le Henderson Cast. Ia le leik la tātou ua tale pese lea.
loved ones. COVID is spread between people, which can affect us all in different ways, some more than others. To protect yourself from serious illness, a COVID jab is recommended for all people aged 50 years and over. It's free and can be given 6 months after receiving your last COVID vaccine or testing positive. To book or find out more, contact your doctor or chemist or visit bookmyvaccine.nz. Whaafonga mai atina matama ita i tutoa, ma malolosi o le Pasifika, wa lātou lavea ina lalangi. Whaftai moa o tau ngaluenga lelei uma, wa whaia mo a inga, ma tangata lautele. Ae peitai, tu salava pe tutoa ma malolosi tina matama ita. E lātou te moomia lava, una whaia lātou siaki whafoma. A whai ua whaasfulu lima, I le ono sifulu iwa tausanga le matua o lo soifua. Whaatonu nei loa so wawanoa siaki fua ai o susu, mo le siaki ina, pe ua afia I le kānesa o susu. I le pressed, screen, Aotearoa. Wala awane I le numera. Oval se lau, lua fitu o, lua o. Awa, o le whaia o le siaki mawhaata o susu I le aso. E lawea ina ai o tou, moa taiao. Whai mea alofa I a inga mawo I Samoa, e ala I le whaatawina o se hotel ta alofa voucher. E mawhai ona whaongaina mo aso ta ua whailongaina. E pe o aso whanau, whaipoiponga, pe whai malolonga mo ta whawhawai whaiungo vai aso. Whaatau e oi New Zealand nei, ai piki elo a inga I Samoa. Tanga I ane I le pacific40.com/hotel. Ma whaatau nei loa. Pe vala au I le o lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. O lua tasi, o valu tolu tolu, lua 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 tolu. Aua nei misi a whasala laua tu sao lau Radio Samoa. O tawalu manga o lau whaiga palota I Samoa I le aso whareile, lua sifurmaliva o kuso mai le itu lai lua I le auli. O le a whaafofonga I le au I li natu. O I unga o I tu malo palota, ma sui tau vātai tasi. O mawhai o nau I natu le nei au au nanga, o na o le lango mai le Enterprise Motor Group I Manukau. A to ai ma le fasoso adi a le Ara Memorials. Manuia lau whainga filifilinga Samoa. O e sa uni malanga I Samoa, manatolo le moana rentals, e maua sau se taavale, e te filifili mai e tu sa malo manao. O lo whanga solola na whapitoa e se 40% pe ai whaonga ina so se tu ai ngā taavale, mo le tolu aso pe silia to foi, I le masina antoa o kuso, e ma whaiona pe kila taavale mai le malai vale le whale olo po whanga lii, whaapea no tanto ofisa au tu I ala fua, pe mabuli e to foi le whatitala malo olo e wha mautu ai, ai ngā whapitoa, lo ia tanto insurance cover e te filifili mai ai, ina nei tupu se whalawelawe, ai olo iai le puipuinga, maratuolo iai le tanto account I New Zealand pe lafo sao fo I le Moana Rentals, e whaonga ai le Pacific Easy, e whaonga ai fo I le credit card, e whaatino ai le tungi no lo sa. Mori si whaamtalanga wala au le Pacific Easy I le oval se lau, o tasi ono, po no mera masani au kilani o le lua fitu ono fitu iwa fitu wha, ma le lua fitu ono fitu iwa varu wha. Matalo sanga e transfer o I le Moana, bea si siane le Facebook o le Moana Rentals, po le tanto penga te whaelangi o le moanarentals.com. Moana Rentals o laupa angai taitoloina oe a oe malanga asiasi I Samoa. Ia le nā tonu lava whaalua ina mapi iama I le saunuanga nā le sunga. Ia a Manu Francis Ione I le tā watele. Moana Rentals ma le Pacific Easy Money Transfer. E te taunu wantu wa leva na whaatalitali mai ate. O le tāwale. A la fo wa taunu ma lau tupe a ea. O le ua whatasi mai ia le tofa. Ia tungisia Pio Wilson o le lipule o le tātou whaleta wale Omega Cars I manukau. Ma lole soifua manuia. Talenga tungisia. Ia, langi matapi, ia. Le nganga fia la batungisia, le aso pe amotia manoa lo Omega Cars o ana pata launga pa nisu. Ne lai fapta ia I ma pa talo fa atu I la wopionga le ataua. Tai. Ia, tau traifol tatu po kalame o le Tanoa Ava. Ia, e mau wale mea moni man mea sa, man mea le taunu tupu, man mea la sa le taunu tupu. Man mea la tupu, nunai. Aiwa marosta kudunia, ta marota wata, ta marota tua tinu ua le atau. Ia, tau te seipu le nei tai au o le fau sua le tātou lau. Ua mai o na ava mua le tua, ilo na alofa blodanga le fau tau au ipu o le tai au. Ia, awa le whafonga mai o le tunu, o a mai le. Lau fionga le pule ia bese fo le dava yaso o tula yatu sa nganga ifo ai faiva le tunu. Ia.
tai fai tau ngā tu le saunoanga, ma le pātini la watunga le atawa. Ia fa ia tatu atunu le whaonga ina le tautua le tatu whale tā vale. Se fo ia le o ma le taimi nei, te lena bala mai o te unga le tautai le tatu po karame e Tanoa Ava. O le matua e pisa mo ko kasi atung sia da skoa ngai. Ia ko fa ainga le uta pena la tā vale. Ia ta ko fa ainga ia pe to ta sia tu sia ia tai fai tau tuna man ia lava le a fo ile tautua ino tatu atunu ma fa sai ai e pa ia mo lungo Samoa le fa ainga tautua tatu pansa vale ale ia tau. Lie ma lo lava ta ua tele o boso mai nā o pe ua na naulo loto lo vava ia tu pe se fulu liba ia fo wili o loli dai tu mai le enga ka o kai ia au te tolu o telefo i la to atu maafe tu lo ma siringia fo i al tu langa o ta vale fo na o lo tu nei lu mo loto a ia sa le la ba sa nganga le atawa ia o to tele malu atu ua na pasi ai fa ia aso ve te me fenga venga ia na ma lo ma te aba pe mai fo de tatu tua so le sa o mai on te no tatu falta vale ia mata mo pi ia le te nani fo de tu langa me tatu vale ia ele po le fo le ma le atu fo tu mai la ma tatu vale tu pe ma fai mai le finance ia nani fo ola fo tuanga le aso mo no le mo se abano fo fan tu le mamalu tatu atunu se le tau tiao to toru ainga le fa tu mito sangre ma mala tal sanga fo fa tau tanga le to sangre le ma ke ba il tava le fo le listala ino tava le se tu pe nia o le pasi ino tava le po bo na fitness se tu pe to ngi mo to sanga mo ia ma service no tava le ia to sanga le ai ma se me popole Samoa ma to ngi ha tava le Mandi. Alle time pe la mga tonge tabal. Ya wa mai e fo to tu al tato tabal. Ile se vecina la to. Ba fo ma maintain ele value la to la ko asset. Le to tum pe o tu la ngai e fatawe to tia male pulenga al tato mi casa le atawa. Malo fa tai on ole taimi e faalu ia manino mamal malama le ia le tangata. Ma le telo benefiti la tau te maua pe a manino mamal malama i le tulanga o loo iai le tautua le tātou whale tā vale. Ia, saulo ia, i nisi vai ngā tāua e te manatu e tau na whailo i le atanu. Ia, o la le so tele se pamatalanga ni atau e le manatu tomisia o leo uma mai on te temi wa solo wa pola le fala. Tai. Pa pe lo pa ia maulunga se o tātou atunu i tulanga wharupe. Ana fa pe ale tonsia ia fa tava fa lava le o me ka il pa ia ma voluma Samoa yo na tulanga yo o fe lava a ma wa ma inde pasa longa un fa que lope tu tonu a te ro tu tonu Samoa pa malo se fu mania fa malo ta wa sai Samoa ai fa tai le malo tu le fa mai to tu ra me ka mana tu o le wa fa Samoa ele ta to wa fo ele penga me alo fa ta to pa ta ba le fa state e lima se la ta la e to tu lo au ta ta li ma sangi ko kala ke e se ita so refer fee e pa ngo terminate mana tu ta tu refer fee e ai ona conditions e sta for ia na family ne tu langa to finance e a feli ma se la so se ta bale agua feli refer fee o ta tu pick up tele ta bale tio o mai on te ina tele ta to stop ta bale e se tu no lo to foi tele variety e spai mai e lo fai uma malau pipilima sa mo so mai tala mai au se o tu pelina ba sa mo fa ngal to tua o ma fatau ma atunsia i le lucia lau Kevin Stripe i nei papatoe i manukala lucia lau Kevin Stripe ala ma fatau le nai pe apa pe isi pa mbia si pa siri ai i le oiva lua fitu lima balu tasilua oiva lua fitu lima balu tasilua ia pola ke poni fai beai o le olua tasi pa fituono lima fatasi olua tasi pa fituono lima fatasi manu e tele le weekend Samoa pa ma via tele la le tu io fai per filima la pioma tawa ia mawa se to fa ia awa la ba to ino tatu atu ia ke na io fai per filima ile aso me le aso pa ma via le tua por te meni fa to fa so foi tu e uso la ia tawa fa te tele la tungsia alo fa tu bon wil sa pati ile aso ata fe lo ile vai aso fo ai fa so fu ia bol te nei ia so fu mai man via le ia tawa fa tai ia le na tungsia Pio Wilson le lipulo le tato fale ta vale
le Omega Cars e te mau le tuatusi lua se lau Cavendish Drive i Papatutoi i Manukau. Le nā wana au le telefoni le ofisa o iwa lua fitu fitu lima valu tasi lua ia po le telefoni whea i ale sunga le li pule o lua tasi wha fitu ono lima wha tasi tongisia Pio Wilson o le li ua whatutua ina le tōtele o te ngata o te māsani ai a ngai o ia ma wawe le whiutanga inga ma maua loa ma le tāwale ia le nā tā ua le nā telefoni o le ofisa o iwa lua fitu fitu lima valu tasi lua. Whatalo whailunga o le api o fōlinga ma le tātou YouTube channel ka talo whatu i le sunga ia motu lau pepa ia whapea fo i tina mai awa whido o le fionga ia Tanoa i tala le ataua se umalu talo whatu whine ma lo sui whamanwia le ataua o tina mai awa whido whapea fo i aniva Nico watching you from Sydney, Australia. Talo whaniva ia whapea fo i lo uso ia uunga po le fionga ia Pesta tama le langi Alex Rafaele se kona fido o se tasi leo whafonga o le siu fonga o Samoa so whatasi i le Ayo Keriso Christchurch ia o lo o tautua i dai le whafonga anga Samoa molonga pui li i ai foi i lea foi au nanga tau i le tio whatalo whatua i foi le tauso a Alex Fido i le sunga ia leulua i ali i le matua mai ina i kaleste te lapa peuma Wellington po kaleste te foi Joe Smith malole soifu manuia ma le faltua Filippo Tavita talo falava oi lea talo fa si vale pasesa pa mai le taua watching you from Long Beach, California o tu la leota talo falava malole soifu manuia watching you from Kailua in Kona. Aloha to you, Nafatali Utuveli, alole soifumduia, Fatai de Bafutamai, Yosefatu Lawano, watching you from Hamilton, Yafatalo Fatu, Yotatu Ainga Uma Ilaloi Hamilton, Yafa Penafo, Ileanga Yatu I Tokoroa, Yele Sunga Yamailata, Talofa Mailata Mule Ainga, Yamoto Uma I Hamilton. Hamilton pima nei ai ia le tamaitai o ainga e whao Samoa ma le nasionali ia Gerard fatalo fatu balo le soifuamuia o Tuloto Elise Fatolu alo le soifuamuia watching you from Anchorage in Alaska talo fai yo tatu ainga malavolo o mai Alaska Samoa o lo ua lala ma papa au ma avem Alaska mo latu ainga ia tausilidu u Flower Donahue alo sai fumunbia u tita mbo sili fele man mai mo mai ai le leitalo fai malo sai fumunbia o Cecilia alo popo alo le sai fumunbia Perry Mulipola Ferrari Sua talo falava fa amboana alo faifo ya mbia li nga luenga lo fenga yai ya e mase fo i oile ta lo falava utita polonga leupena unasa alo le soifua la tatu wo mai fa mai sefo Nicola ta lo fale ato mal tatu ava ni taiao ala ia le tatu por kalame ia fa tai tu fal tatu por kalame Charlie Stalin ia ma ai tasi le tu wala pe mai talo fala severe matamata atu Iwa Beach beautiful Hawaii alo le fa so fa tayali aloha to you my brother Sima Lua Saudi talo fala ma lo le so for we are Caroline Ngalo ia ona mai le ola u talanoa awa fo yo le vai asulne la le vesi le vo ile tatu tunu i le tūlanga le panota ai ia te au. O le taimitonu le nei tau e na tātou mawhau i se tūlanga
ena ia saunga le mua i le palota. O te whinau lava la uia, i le ai a te tau o le tangata, e whai e lana whiliwhilinga. Tusa po o a lava pati wha o whai o lo iai i le teimile nei. Ia, tātou o na sai. O le whiliwhilinga sa o loto o le tangata. O le mea lofa le nā le atua. Na tu i nātu le tangata. Whatasi ei ma le musumusunga le anganga. E whai ai le whai unga le tangata. Ia, tu ula i le sa o lotonga le tangata. Ma lana whiliwhilinga e whaatino ai. Lana palota. Paualea, ia amana ia lea ia tau o le tangata. Ia amana ia le whaatemo kalasi. Ma le sa o lotonga e whiliwhili ai. Ia ele ngate le nā, awane i wha mata uina i tātou. E so se tu ai ngā pūlenga lava. E matua mamao, mamawalunga, mamalosi le tula fono. Nai lolo wha fia potos te ngata. E o lava e sao. O e wha sao i o tātou ainga. O le pūlenga ali i mawhai pūle. E o le whai whiau. E le hai amasisi e iso na malo si anga e wha matau ai oe. Wha pea o le a wha sala oe. Ia mai loa uma e tangata le sui lea o le a e palota ma aveila ue kisi wha afonga le mai Samoa. Ma Samoa lo o lala papa au Samoa. O le kala pepelo i o ngā kala e whai. Ioi, o le whai tala wha tupu i e wha fefe e le tangata ma wha matau tangata. Le ai masesi e nā te ilola o palota. Ioi, wa nā o oe lava ma le tua ma le anganga pa ia. Ma lau ma fau. Mangisi a nganga le anga voi le kere o vai ia ngai oku ngai le pusa paloka. But it's just you and the Holy Spirit and God watching you, nobody else. So don't be threatened by any other source or any other that people think that they have a superior power to know exactly who you voted for. That's a lie. O le pepelo i o nā tala. O la me la kei fa o kou i loa fua. E matua wha sala o tau e le whapisidonga. Ma le tu la fono pe a whai. Tau te wha matau se tangata i lana palota. Polo walwaku fua e kilo le mea ma whapea mai. Oi, o le rile leo pāroka i a pai ma la whai. Le tala le nā lea matuai. O le tau le tu la sfulma le lua i le vai luanga o le aso taia. O i nā e tāpunia a toa i loa. Lono inga lau a mata na ave lalo ia. Ia wha ilo ilo. Billboards, stickers, pamphlets, o mea uma whapena. O taiao, ia, o le a le toi ai e tauna tāle sfulma le lua i le uli. Leo toi whai se tala noanga, whapolokiki, e le toi whai a fhoi nei lawiloa. Yeah, so all the interviews will all stop today. By the time it is 12 midday tomorrow, all the billboards will come down. Whaafonga le la Samoa, se yo wha malamba le vaenga leo le tula, whanalanga leo o manino malamba i leo tustala i Samoa, mai la tōlo o mai tātou tala. Mai le teimile nei se yo o ina tā le tula e sfulma le lua i le aswataia. O lea lava e whaatanga, ia whaalawi loa ma whaatala noanga i lunga o le tio, social media, televise, ma le tio, ia matustusinga. Ioi. E tā loli tū la sfulma le lua a taia. Ona ta otoa i lole i nā. Ma le la au whaalava kolos pisi fōlele. Wa uma. O nisi me whai taia o le sfulu lua a nga i atu i luma. Ua whaasala i loma le tangata. Mōria i loma oi le tū la fono. Ua e soli i a le tua oi. Ua whaasa ai i le tū la fono. Ona toi whaia seisi whaalawi loa. Whaalongo lei. Ioi, nanga le ave se le au e vanga ia au maia ia tala. A leo o whaia tu nei. Lono winga lau tātou whaatala noanga uma ia to toi le whai e le sol nei ma le sui paramia.
Whapena fo I marisui o sa matau mawhalatai. O lea lava, it's still legal because it's still within the time frame and time limits of the campaign period. Anything beyond 12 midday tomorrow, onwards, moving forward to the future, is illegal. Ioi. Ai se se le tala le whai mai, e tauna talas fulua tai hao, wa ave uma I lalo I lau papa. Ma ave uma I lalo wha silanga, ma wha tala noanga mai na whai. Se wha mole mole, ma malamba le tula fono. Ioi. E o lo tai hao, talas fulma le lua, ngata ina. The campaign period has come to an officially stationary period, and it ends there. Anything else from 12 midday tomorrow forward is illegal. Yeah, o le tala atu le nā. O ai o le anofu. Le ala no whai atu le tulafon. Langa e malama le tulafon o New Zealand, Australia. O le nā fo I o lo tauna tātou muli muli ai. Se I vanga nala. Wa esa se si tulafono wa vave ona teu teu mai. Ai le o tu ua I te tonu. O le 2019 Act, the Electoral Commission Act. Teu teu ngana. A lea wa whai atu. Ioe, e ala na whai le tala nena. E le ai se tasi, e ma whai o na toe nofo, ma toe ave uma I lalo, ia whaatala noanga uma sa whaia. I lea masina atoa sa whai, sa vali ai ia le whaalawi loa. Ai mana tua foi, whaato ata tala mai whaalawi loa na, mo le tolu whawa yaso, a wa le vana whai campaigns, mai ai le amatanga le latau sanga mo na tuatu. E le mawhai la o na sawa whai le lalo. Matau mawhai depict and remove or delete any of the files on social media, and even on files of radio and television as well. It's a huge exercise. It's a huge task. Who's going to come and pay the money and pay us to do that? It's costly. Mai leo se mea te tau muli le tula fono. A mata tulo tai tau le tula sifuruma le lua sa. Wa tapu e le toi wheni talanuanga mani whaalawi loa. So, o se si la me I tua mai. Mai le sifuru lua tai au se I anga I mai I le a fo I le taimi le o tua nai. E le se mea tātou te popole ai fo le mea le nā. Nā o le sifuru lua tai au anga I atu I luma o mea nā e sā I le tula fono. Ia, tali tonu wa manino mamlama ia le au whaafonga ma le au whaasalau. I vaenga nao le tula fono langa le o manino ona au mai. Ia ona confuse atoa ila ia leo tangata. Ai maise. I tātou o lo whaia le ngā luenga. E tā ua tele. That's on nafi sa utala noa atua I le mata upu lea. E le ofiso ta ua fonga. Ale malo Samoa. Tasi le nei ofisa. The Tenders Board. Lea o lo whaso soa tuai ia le tūlanga o peti petinga I ngā ruenga te tele ale malo, kone ka late ale malo, e whai tau miliona tupe. O ngā ruenga fuafua ale malo, ma ngā ruenga te tele, lea o lo o whai iai tau o fonga, ale au whai pisinisi, le au whai awala, au whau fale, so se ngā ruenga ale malo. E tufa ma whaasala lau. E tu watu, e peki mai I ai le au whai business. E alana whai atu lau tala I le Tenders Board. Po le vaenga leo tau o fonga o ngā ruenga le malo. Tasi lea vaenga sa tele whainga whaala tua ma le corruption ma soli tu la fono sa adia e mai ai. The conflict of interest was huge. Fete e nai ai ma whainga wha vai ma le tū la fono. Lala mena whanau mai ai.
Na o mea se, ma mea pepelo, ma mea whaalatua, ma manuia ia tangata sa ngā lulua i le malo, a o nisi sa mia tofi whaipule, ma tofi min star o le kapeneta. Tasi lea vaenga sa te tau na afia i su enga forensic audit le sa whainei. Leanga o iwi, le foi na mafua mai ai. Le maliu o luanga lau. Lea na laiona utala noa atu le mata upu an nafi. Awa so se taimi la vai whai ai se whai ngā pālota ale atu no. Mana tua loa. Le fionga le minsta o ngā ruenga te tele le malo. Sa filifilia e alu e whai o ia. Ma le minsta e ta ngai masila ina ia wha mamā makilingi atoa le mes. E tele o le ngau sa ma le lapisi sa iai tonu o matanga ruenga ia. You know. So, the end result from the tenders board and some of these jobs that were given out to contractors, the conflict of interest was there for a very, very long time. Awarding contracts to some of the cabinet ministers who are already members of parliament will live on that vea masui o le paramene minsta o lai fai a lato pisinisi ma lato company, individual private practices and companies o to vai le e peki aku I a o o ngar company le a o le minska to o le fai pule ka mi milo ngai o mawatu le ngaruenga mawatu le konkalati yo to tolu mai to tele tangata Samoa fo malato tupe mo me va pena will award you the contract, the kickback there's a kickback from it e wa ke le kupe e ba ka milion a 4 milion ngaruenga tele ia le malo e fa totonga mai isi atunu ai ka alo le tenders board. Ia kalsi ai wale lei le tenders board lo ia le taimile nei wa tau awa ai ma se ai fo I tonu I le committee fa folia ia le fionga I le minstau tupe ia ale lawa vatu lei so le fionga ia luanga lau avatu le minsta e alu va ai po o ame se ma le pi o pa ia tupu ai mai mawelon soifua. This is a conspiracy. It was almost like a setup kind of thing. Ya lela o ma wele soifua. Wa tātou toi manatua a toa ya le toto ua masa. Tulou le whaafonga le tunu. In every Samoa's general election, so se whainga filifilinga le tunu. Pea o mawhau iei, pe ua tasi lua tolu wha. Ia, po o se fulu fo ia. Ia whainga palonta o au kawa ina. Ona I lola ia lea. A mata mai le teimi e tā pena ai le whainga palonta. O le suafa lea e aluane I lunga. Ma mana tua lo e tangata. Oi, o luanga lau, lewa ula kamu. O le minsta o ngā ruenga te tele. O le minsta a le HRPP. O aina tangata wale ina ma whau ina. Le wha umatia o lona soifua. Na, ele isi se tali o le HRPP. Ma isi minsta ma whaipule o le HRPP. Atali I o le isi minsta. Whauwhaunga ai whatino. Nala whalana na ele ino whai atu. E sili atu le o ngahonga.
o le whaasalanga e te tau na ave i tangata ia na lātou whaia le whaatonunga ma whaunga ia. Na i lo o le tangata na whaatino ina. Le soli tu la whono. What I'm saying is that those culprits and instigators, those that conspired to murder somebody, should have taken the blame and also a heavy punishment as a deterrence. Ese mai i le tangata na ria whaatupuina le whanawelawe. Nioe, tangata amokia le whanga. E kusa lea le mamafa o lan soltu la whano. Mane, ai mamafa atu la uli i ana whauwhau le mea. Nioe, o tosi sila i easy investigations na le whailunga online. Hitman, hire for murder. E o isi o li i whau na ola e lea maistangata. Se hitman fole le tutongi le tupe e lue whatupu se whalawela ve sisi mea. E mama whatu ia matele tausanga e whalpuipui eila wari i ana whau le mea. Na ilo o tausanga na whalpuipui ele tangata na amokia le whanga. Ma o mile amokia le whanga. Tu lau whaafonga mai e le atanu. Nea lau te whai atu ai. Salenga. Pe salenga tasi, pe salenga lua. O salenga. Leitu malo ato o lavo le nā. Sa moi le oi ma le ala tau. O le ta oto umai tonu i. Ia ngafa o lilo mai awa. Ngafa o le tangaloa. Ngafa o le tonu mai pea. Ta oto umai, awane ngalo ia te utou salenga. Ta mo le oi mo le ala tau. O ai na fasi o tia. La utou lupe whaalele o le minsta ma le tofi o le utou i tu malo. O ai. Ne utusa lea ma le tala le na whaia maulolo. Ta vita a mosa. I le pese a sinapi. O ina whaia a wala, o ina whaia ele tise, o ina whaia ia tali au le HPP. A o tau me whai. O tau mea na e te tau no o e whai. Tau te le no whanofo. A o tupe ai na whai ai. Na pawala le mea sa o tau whaia. A o la whonga tangata whai sa whanga, ma tangata whai ngā luenga le atunu o atoa. A umana hao mai i tupe a tangata whai ngā luenga ma la tu la whonga taxpayers' money. Ia no tō mai la ia le ao atu la whonga pisinisi. VAGST. What do? You go and do those work. Whai le ngaruenga, whai awala. Infrastructure. Electricity. The water supply. O tō papau, whai ale o whai mea. O nā wa watu tupe mai la whonga tangata tongi la whonga. Ia whai mai lo maulolo. Ai wangalo ya sinapi sa tau na whaapopo i ai male. Male si whai upulea o ai na te tele ai tālafu o Samoa. E kare ulara kara o maulolo. Nā whai sa o tala a maulolo. Mai, ia le pese le chapipi. Wharongo male tamale o sinapi. Wharongo le mai, la mo le usua i lau pese ma toi whesiri. O ai na te tele ai tālafu. E se Italia tu tangata. O le ala. Ia whaapopolo i male mea. O ai no ti ai ia luanga lau. Whaapopolo ai whai upu na o le pese. O le matua maali e lava o le. O le sunga tui sa mau malana whaalinga lana whai. I le natou whaalau i loa. Aka. O le matua maali o nei tangata o maulolo. Toi ngā whesiri lana e aua nei ngalo ia te oi. Oina te tele ai tālafu. Ia le nā. Oina o ti ai mamasa ai le toto o luanga lau. Ia le nā.
Awa e fiu le sa tau siali i a luanga lau. E tangi i lunga o Porkalame ma wale si whaasa le lau ma le api o fōringa e a whapena fōi le social media ma tau pupuni ai whamai e le eise mea le chapipi na whai ai i le maliri o lunga lau. Aua, e te toe sau ma e whapena ma e tangi ma malingi o loi mata ma tau ma whai e pui pui. Ioe. Ia le tangata ma i la tau na tangata valeina ma masaa i le toto o le tangata le sala. Whamai atapo i sa lenga aua ne ngalo i ate utau le toto o le tau whaipule o luanga lau la e puna ma tangi mai le ele. Ai whamai a maulolo. Sinapi toi whalongo i lau pesi. Ame o leo e tose i malesi whai upu leo. O aina te tele ai tā lafu. Ma o ai ina mū le kalafi. Ai se graph na tilo ia. Ia maulolo wa mtua maulolo o le polofesa i le meo le. O le whainu mera ma le matematika. Alo na winga fo ila e marmala ma le maulolo e meo analytical skills. Critical analytical skills. Ma tilo ila ai se kalafi e vava ai e loa ai le oso māwalunga tele o ai tālafu o le atunu. I le vai teimi o tui le e pambale i chapipi. Lea la, o lo tau mawhai e toso i lalo le kalafi lea. Ina i alu ese mai ma le leina lanu mumu, a wa a leina lanu mumulo, le ngata ua māwalunga. A ua ngata i fo i nā ma le malosi o Samoa, ua wha a sā e whale tupe te tele, o na toi whaia se lato o i tālafu. Ja, na om de Maria vo datu talier. Ele. Au toi ma fo fau le election ma le fainga filifilinga le nei. This election is the most consequential election in recent times in the Pacific region. I say, ese mai le vai te mi le ku. E te mi fo lele na awha malosi fo i le military po le fita. Ia le whainga malo fiti so o le ia mena elu. Le ngata le vai te mi i. O ai fo i George Spates. A o na tu antu. Ia o mai fo la ia le te mi o Tonga. Mana tu o le tele o te mi o Tonga. Sa tele lava ina control mai ele ai ngā tupu me oma. Lala fo nā lena tupu le pisa ma susunu atoa i le taulanga. Ona ua a ngai wa tutu lai tangata, the commoners. Tutu lai lo la tau mwhapea. Wata tau ona iai se na foa whapitoa. O tangata lau tele o le atunuu. O Tonga. Ele oni tangata i ini o lātou ngawhai no pele, ia po le a i ngā tupu. These people, it was a rise of the commoners so that they will have a seat in parliament, not to be controlled by the monarchy or people that have connections through lineage and through blood to the royal family of Tonga. Ia. Lea lana i ele to ina fuolele o akilisi po hiva lena whafonga le tanu o whatalanoa ina i lunga le tātou leiti o Samoa. Le ulua i pāle mia le nā o Tonga mai tangata lau tele ua whai ilangi le wholaunga le lua tausanga ua tuana i atu. Le mea le nā na tupu ina ua tu lai lo tangata le ini o latu so tanga i le tupu. Male a i ngā tupu. Na tu lai mai lo le patile na, it was the People's Republic of Tonga. Atsa loto lau tele.
Ale mele ia tātou. O lae mai moa atu New Zealand. Mai moa atu Australia. O atu motu umo le Pasifika. Lae mata ia Samoa. Le temo kalasi le ia Samoa. Le whainga malo tuto tasi le ia Samoa. O mea umo lava e tau muri ta iai ia le Pasifika, maisi e tunu. Ia Samoa, alale mea lewa tula i mai nei ia Samoa. The international world is watching Samoa very closely. O tatonu, o se whainga panota, matautia le nei. Mai e tele mea tā ua o le atu lai mai i. E malorosi uma pati nei e tolu. Malato anavatau lewa o mai. Ai ole a o le filifilinga a le atu nuu i le tai. Tula epa o matua. Sa au whanongolongo i le whatalanoanga whaperetania o le sunga atu le epa i lungo le polokalame a Australia o le ABC Pacific. Sa whaperetania. E ese lava le fesili e whai atu. Ese le mamau le me tali mai e le toina. Ese le fesili e whai atu. Ese ale me tali mai le toina. Ai toi mi milo mai lava, toi taua i le one man that stands out into le epa's mind. Ia. Le mele na. Taua le na. Ia, se i siaki atu po o tai maua mai ia le. Ia se tātou. Le tātou sota inga. Ana ia. Tātou wō tāle pese leo. Se isa ili. Ia po la le teimi tau nu umai ai. Ia le tātou. Tātou malo. Ia. Ia, se i vavai atu foe. Ia, a wā foe le whaafonga tāpoe le tunu. Ia, isa ili mai foe ma le. Tamai tai o ati. A wā le tātou talanoanga. I le nei fo i a wauli o le aso. Tona i ati mai le tātou whale tā vale o le Henderson Cars. When you go, well, the lady on my, but my love, when you go, oh, take let go, oh, my fault, so now. When you go, well, the lady on mine, but my love, when I was tonight, when you go, oh, take let go, let my phone, so now, every night I do to your own.
my love. When I was younger, when you go, oh, ten let pole, oh, my boy, so now. So Samoa, tasilima ivatolu, amo. Radio Samoa. Tasilima ivatolu, amo.
Whawhiwhianga sui whiwhiloi o le uli o le astronai. Ia, i le Tanoa Ava ma le atau o sa vea se iuli i le nei fo i au a uli o le malolonga o le tātou o tenu. Whatalo whātu i le uso le whionga le ngaftasi. A fui maono tā puni, ia, ma le whaletua, le no whaalo, ma le ainga li. Ia, e mai se fo i o ngā luenga lo whea ngai ai, ia, a whai fo i o lo malo lo. Ia, malo. I ngā ruenga sa whenga iai fōi i le nā vai aso ua tuana i atu. O le aso lulu i le o toi mamau, tātou tu vai i le aso lulu o le vai aso fōu, aso luas fulma le fitu le nā, le pre-polling, le ulu wa i palota whapitoa. Mana tua whaftai i le atua. Le na watu nei ia le fast ave ese le tula fono, le sa whaia tula epamale chapipi. Le ale nā tula fono. Tula fono e whaasa ai ona e le mawhai ona e palota i sisi me pe a whai o lau matai e te alua i sa vai. Po ele pasi o so le waa alu o lesi pasi e alu lau i tu malo pe a whai o ele te nofo i ale pata. Alale mele o tupu. Wa ave ese le fast ma ala uli i ale tula fono na. A whai o lou suafa matai fasino le vau tupua i fili ma pula tu uma o i fale alupo a o le te nofo i ale pata e fai atua i lava i nā lau panota i te le koe kausu e aso pase se ke alua i le pas ma se pase se ke aluaku e oso i le va koe ko kongi ma lesi pase se ke alua i fale alupo e fai ai. How beautiful is that? Being able to simplify and make it easier, the accessory of our people and the access to these services. Whawhaingo fie i o tātou tangata. Leo mamao ma le whetaaloloa i la vea se pasi pe ngoko se waa.
A o le pasese foi ai le whapea. E te sa vali e whakea kulo whakawhaka. Masa e le atu o lima i le awala e te la. Le whato ai o le tau ai ngai. I whale a lupo a o levana e whai a vā. Mai ngofo kange i ari paka. I sa musu. Le ai. E ke alu mare kangaleisa. Ale hale me whakauari ngā kangaleisa. E ke alu foi ma o ko ma se pusa apa. Tau wawa aila i ai le tā ua tele o ia mea. O le mawhai ai. Ona, toi whetaaloloa i whapena ale atu nuu. Ma le tumu, ma le opasi, ma le wheoa i la vea se tā vali. Oka ele tā ua tele. Aso lulu lalwa aso fau. Le aso lusu ma le fitu. Ta tala loa le tātou whale pālota. O pālota whaapitoa nei e 5 selau montupu. 5 afe montupu. Ioi. Pre-polling. Whai mua loa ma le tātou. Tāle tu laiva ta tala ia le whale pālota. Tāle tu lai wha ka put loa. Ioi. Iwa le tai au e tau le wha. Wa lewa te tau na uma o na whaatino. Ia pānota whaapitoa na e tusa ma le 5 afe. Sidia le ititia le 5 afe. O ia pālota ina? Pālota tangata mātutua. Pālota ia o tangata o le a whainga luenga i le aso au tū. O le pālota au tū. Tangata o le amalanga ese mai ma le atunu. Ia. O nai tamam tina mātutua e o i meo wheelchair ma na fua whaatapa le vale. Ina ia awa ni umi ni laina. Ma matautu lei solo ai. O na o lo lea i lea stofi. O i lea so... Ioi, i lea sfaraide. Pālota au tūle nā, ta tala atoa. Ea whale pālota i lea tu nuu atoa. Tāle tu lai valu le tai au o te tala, tā ifo le tu lai tolu o te puni, wauma. Ioi, ia no tātou o mai rola, ia lea tātou te nofo mwhatali tali. Ale te mili nao, le tātou te, tu so lai li poti mai a tātou tim mai Samoa. A lea taula atu i nei, ia le au whainga luenga. Ina ia e sila fia ai, mai loa. Ia, le pālota, le whainumera. Lau umana whaafonga mai ia le komsina malana, au waa malana, ofisa. E le te tau na toe mo wea. Ni pusa pālota ase i tu malo. Le te tau. A o Samoa foi. Ia, tātou ona sai. Ave ia le tātou whaatuatua i le vasenga o le leo. Ma i la tau o le au whainga. Runga siria le tasi le afe fitu se lau. Ia i la tau o le a ngā lulue i le teimi o le pālota. Ave le tātou whaatuatuanga, ma lo tātou talitununga, tu watu i o lātou lima. Ma lo tātou loto atoa o le a lātou whaia le mea tonu, le wha maoni, ma le sao. Aisia, leanga foi o tātou, o le wō moni lava tātou, ma le uso ma le tua whawhine o tātou, le matenga i le fale, le māsalo salo, ma le lea talitonu, a le lau whai atu. Tuu ese nā mea mai lo loto ma lo mawhawhau. Ave le tātou whaatua tuanga, ma le loto atoa, o le a whaia le mea sao. Yeah, so take away, those mindsets in your mind, and let's give them the trust that they will do the right thing in front of the eyes of the Lord and in front of the people of Samoa. O te tonu foi, o le ai tangata ami o tonu lātou te whaatino ina, ia le me te tau na whai, ma le mea sao te tau na whai. Lātou foi, lātou te tango fia, pusa parota, ia tātou whaamanuia i tangata nei. Ina ia maua foi no lātou saunga le mū,
Ma ia musuia I lātou le nganga pa ia lātou whaia le mea ami o tonu. Ia vese ai ia le loto masalsalo ia ma le tātou le tele tonu I se mea o no tu lai mai. Ave foi le whātou tuanga ia li imata mai ta I leo leo. O le a lātou whaia le ami o tonu. Ia ma whaatino lātou tiute I le mau poponga e te tau ona iain. Au tātou tala doa I pē le bata upulea. O le aswa na fisa o tala noa tuai. I se fesili sa o manatu sa te tau na fesilingia ai. I le whaatala noa ngā le TV3 I Samoa. Le sunga la uli al maria toa. Awana o na ia lea sa talia ina le avanoa. Ma le wala aulia. E se whasoa. E le wā o te itai o pāti te tele nei. Le a fionga le sa whapito, ia fia me ma le sapa. La auli ma le fast. Ia whapea fo I tu le epa. Ma le HRPP, e pita iane. E moi fo le ata. Na te ena uma le toa lua le ona o ni nisi mafuanga po o le avanoa po le alava. Ai mana tu o le lei. O se avanoa sili lea wha auro ma le tāua. E tu I fasili ai tai nei e tō tolu. I mata upu onga o lo fia whaafonga I Samoa. Mo le teimi muli a o le io I le whainga pālota ma whaatino loa le pālota I pusa pālota uma le atanu. Awa o I. Pe o le teimi muli le e whaafonga ai. Ia I lātou uma. I to tonu o se no fuanga e tas. I le taimi e tas. I lunga o le screen e tas. Ia mana tua, o tātou fo ina awe le tātou wala aulia. Peitai. Ia, na o la auli fo ina mawhai o na maua mailo na avanoa. Le sa auto whaafonga I tu titi a tō le lua I tu la o ma whaasoa ma le sunga la auli al maria toa. Ia, ona ua le tali mai fo I. Ia le fionga le sa whaapito whapena fo I. Ia le sunga ia tu le epa ma le hero pipi. A o se tasi la ni ufesili sa o manatu. Sa te tau na tu inatu ele sa whaatautaia ia ma ve mafonga le polakalamele na ina uale o ai tau peo na siri ai. O le mata upu lea. O le LTRA lua afe ma le valu. The Land Transferring po le Transformation Registration Act lua afe ma le valu. O le mafuanga na la yona o mana o fsiling yel mta upu le langa tasil nei mta upu ma le tula fono le nei. O le tele I o le porokiki ma le tonga fiti la e ta oto ai tua. O le tula fono lea na whawaina mai le afe valu se lau 5 ma le fitu. 1857 e se tasi o toia ina o upu whai o malo Australia. Sa whai ngoa ila I leo system leo, e le toi ina leo Torrance Taylor. O le whainga lao le mea leo, sa na o waa whangongota ma waa lau o loa, e whea I le vao atu nuu. E lau mai o loa ma lau atu. Tusa o le vaa leo le Pasifika, le vasa Pasifika le I nei tātou, ma New Zealand ma Australia. Ua whaingo ina le nā, o le Blue Highway. Ua pei o le motorway. A le motorway la leo mo vaa fo I whea I le vālea. O vaa lau pasese, o vaa lau o loa, ma vaa whangota te tele. Na paui o mea sa whao ngā e le stala I, o le tula whono lea sa whai e le stala I a vaa I a mai lea tunu ui lea tunu. Ai e moi fua. Wale leo le toi ina lea mai Australia. Vai le mamao le mea na whai ele. Afe valu se lau 5 ma le fitu na whawai ele tu la whana. E mo fo leta. Wale o toi le stala I nai ni vaa. Ni vaa whangota po ni vaa te tele po ni vaa la o loa po ni vaa. Ai wale leo mai le stala ai whanua o le atunu. Ioi. Ale mela lea o le listala ina I o whanua o le atunu. O whanua wha leanga nu.
Ai o le taimi ai fua i le whanua, ma le stala loa, i le stala ale malo, o i nā foi, e fōringa mai ai, o le a saini ai ma le malo, guarantee e le malo, o le a lātou lisi ina le whanua lea. So e mai i le malo, ma ta ngata whai pisi nisi mai whafo po o tutonu lava o lea tunu. Lātou te whaatino ina ni pisi nisi lunga o ele nei. Ia mana tuala, leo umana fua, umana lestala. I le system lai Samoa, o le LTRA, o na avela ia le MNRE. Lea sawa ia ato whanua o le tunu. A wā sata ape whanua o le tunu. Sa iai i le estate tausis whanua. Sa iai le MNREs whanua. Sa iai le MCLEs whanua. A le lana tu ua tolo i lalo le vainga. A le awhionga ato e susulu. Cedric Schuster. O le mea e whatu e lautala. O le tula whono le na whai Samoa. O na awele o le whanua i o le stala i lalo le malo. A o le whanua whaaleanga nu. A o lena tala noa mai tu le epa. Ia meo pa ule iagi mea. Ele eise value, ele eise worth. Ele eini mea. So se whanua Samoa. Pe whanua whaaleanga nu pe alava. E iai lava lona tā ua. Pe a o ina whaalili wina whatupe. Ion. Alana la iona whai atu. Lele, la tātou o momo e tāna i tātou whasisi langa ia. A o tāpena mai le tātou malo. Whaalorungia. Le fionga le sui pale bia. O le tātou malo tau ave whaawau. I le taimile nei. O le wha atoa uma o tātou tui pui pui ar kua viti te tau ona whai. O se au wala i tau sia le lei ai tātou, o tātou tua a mātutua, ma e pele i ai tātou. E pipisi le kua viti le vau tangata, lea e ono a whai na ai tātou uma i a wala ese ese. O nisi tangata e sili atu ona tinga aina nai lo isi. Mo le pui pui a oe mai se mai onga onga, e whautua ina le whai o le tui pui pui ar kua viti mo tangata uma ua 5 tau sanga malunga atu. E le ai se tutongi, mai ma whai o na whai pe a uma le ono masina talo o na whai lo tui pui pui la ta mai o kua viti. Pena e maua fo e wha mai. Mo le whatonu ina o sau awa noa po le fia maua o nisi whamatalanga. Whawhetsota i lau fo mai po le whale talavai. Pete tanga i le bookmyvaccine.nz. The 2025-26 Pacific Engagement Visa ballot is now open till 25th of August. You can access the free PEV support service provided by the Australian Government to receive information about the visa process, requirements and what to consider before applying. To contact the PEV support service or book into a free information session, visit www.pev.gov.au. Ua o le teime whaari ai le tāleni al tamaha I lunga o le leitio. A wale aso whapito o tamaha ua la tamai. A whai e whiwhia lau tamaha tautala, whai tala maalie, pe whai ana whamtalanga e winga I talonga, ma tau te wala uria o ia e awai, I le taubanga. Tamaha whaasaralau a le Radio Samoa. Po e se vilo po e tusa ma le tolu se furu leono se furu se kone, o lo whaatino ai lau tamaha le whonga ino o le talonga le malu Samoa, o le kaumuni TikTok. O le tamaha e sili ana reactions I lunga o le Facebook, o le amanu malo I se whailonga, mo le aso whapito o tamaha. Lafo mai lau vilo lo penga te whailangi, radiosamoa.co.nz/dad. Po le Facebook Messenger le Radio Samoa, e whaangata tato vilo I laso whao si tema. Ma o le nei tauwanga, e whapitoa mo tamai ni sila. Ia manuia tele la sao tama umalawa o le lalolangi. Avelo ainga tapua ia lelo whaiwala mara Samoa I lantaloga ma fiti le sono se tema I le Rotorua International Stadium I le toru leo auri. Taungo fie pepa o whale se furutala mo tamaiti a lua se funu mo tangata matutua. Whatafa whaolo ainga mo le aso sao tama ma tapua I lau manu Samoa. Maua pepa o whale I le ticketmaster.co.nz. Wa lango ina le netaloga le Polynesian Spa, Herbert o Rotorua ma le Mountain Shade. Go manu! Aua nei misi a whasala laua tu sao lau Radio Samoa o tawalu manga o
lau whainga palota I Samoa I le aso whareile, lua sifurmaliva o kuso mai le itu lai lua I le auli. O le a whaafofonga I le au ili na atu, o I unga o I tu malo palota, ma sui tau vāte jasi. O ma whai o nau I na atu le nei au nanga, o na o le lango mai le Enterprise Motor Group I Manukau. A to ai ma le fesoso ani a le Ara Memorials, manuia lau whainga filifilinga Samoa. O le manunula wa i tātou I New Zealand, o le maua lavo le lua se lau tala I le sei a le DigiCell, e vave eina mawhanawhana I o e Samoa. E se fulu whailonga ta I lua se lau tala, e anga waa I tātou New Zealand ma Australia, pe halafo se top up luas fulu lima tala pe siliatu, e whaunga ai le ClickX. E te anga waa fo I le sei pe a whaunga le ClickX, e lafo ai lau se leni, I le MyCash a le DigiCell I Samoa. O le a whaiela se I asfraile te tasi, ma o le ni whaapitoa e amanta I le aso whao o kuso, ai mai e le aso luas Maleo se tema e ia inga o le nei whaapitoa seki a DigiCell. Aloha, we're the Katinas, and you're listening to Radio Samoa on 1593 AM. Ia, toi whatalofo e le whaafonga tāpua ia le atunu, malau mai moa, mai lunga o api e fōringa. Ia, ai mai se fo I o le pola kalame, o le nei fo I vai aso. O le Tanoa Ava e te moa I le sao, o le anganga fifia. O le u whatasi mai ia la umalo whaaloalungia. E pe ona o whailo ele fo ngātia I le taimi ua sola. O le awhionga I le sui pāle mia, o le malo tau ave. Ia, wa masani le atunu u le fionga. Honorable Deputy Prime Minister, le fionga ia Honorable Tuala te vanga Iosefo Podi Fasio, ia po le fionga fo I le matua le wha mausili. Le nganga fia Tuala, fata alo fatu ma le nganga whaaralo wa vai seu ngā foi, ia, ele I toi maua se ava noa tāte whesota I aima lau lua sila whai, ia, talua na uma mai le pālota le nawa I tau, ia ma le tolu tausanga ua tuana iatu talofa lava a fio mai e le Tanoa Ava tau te seipu o leo ua ava mua le tua I le Tanoa Ava o le nei asu tuana ma le whaaloalo Whaatala whaatu sa vea whaftai mo le ava whaaloalo le nei tu lao le aso moni lava e ava mua lava le tua tu maupelo na vi inga le nei tu lao le aso mai so botai te ina mailo to soifua ma so wola ia ta te si pele vi inga le tua ma mua whaftai ona o longa anga lofa I o tato tulu ia me se vo o tato tangata le se talavale o whaalongoina ia na le nganga fia lava whaatalo whatu ai fo I so tato wa tulu nei tu la ia e ile nganga o lo o manuia uma tato le lofa malanga le o le tua whaatalo whatu fo I savea Patalo fat fo I le porkalame ai whawhitai bolo o avanoa o te manatu o le toi interview le nei ai le I alo atu le atinu I le lato whainga filifilinga I le vai aso asau ia o te whawhitaia le nei avanoa se ia batu I fo I se tala moli atu le nganga o le whawhitai se o tātou atinu I le tāpua inga fo I mo le la tolu le whātau sanga sa whapena o na mātou tau a veina le malo moni lava o tūlanga o vesi o tūlanga o whaamai. Ma mea umana tūlai mai, ia ai toi whaafoi vi inga le tua ono leo wa tātou toi maua le nei tai au lumana nu, ai leo tua nu. Dia lava. Ma lo whaaftai sao no whaalalo lau fionga le sui pāre bia. Honorable o se fianga siri a tau vavai o te foi sulu le tino, o lo o toa fi malie le tai, ia ma o lo
Pavala mai o fofonga. E file mu ele o iai se mea o no iai ia po o sisi foi tūlanga. Le asa langona o iai lau fionga e bese foi o le soifua malolo ina ma le malosi. Ya, kalau foi atu le vinga ia ma le whawhitai le tua. O lo maua le malosi. Dia la. O lo langona foi le mawhana whana. Ya, ele o le mele nei o le whaina filfilinga pe a whape o le mele te sau no iai. Dia la. Ele o se mea se tangata o le pule mai le tua. Ia, o le mafuta lava li te talo. Ia ma whanangolango fo i le mano le li. Ia o ia mai i le vala uina. Na o lo solonga me uma. O lo solonga lei pea le tūlanga o le whaalau loa. Ia pe o le toe aso muli muli nei o le whaalau loa. Ia ele o tu uai le fia mafuta pea. O le matu i te tono o tu malo. Nganga i maunga mua mua. Ia o lo whaatino pea ia ngādu e whai. O lo maua po i le whasota inga mawhana whana ma tangata fio tu malo. Ia o le fianga na le te wawa ai mai sila mai. Pe le tau fia tu au fōringa le nei aso. Valo, whaatai lau fionga. O whai ma papa i le ki taura e lisi taimi e tau. E sui ei se le ngona wa o tau o le mekokia le nae. E sui ai ia le ngona isi taimi le whai matangolo le ki kala. Ia. Lau fionga sa vea e te sila fire le ipe o se mapusanga le mea le nā. Ia e maua ale taimi o le ki taura ma le piano. Ia e peita, ia e whata ua le fsota i tangate le taimi nei. Aolo maua pea le toa. Whawhitai o lau fionga foi o se tangata musika. Ia te sila fia foi ese le tā ua o mea whapena. E whai ma koma iai. Maua ele mawhanawhana ma le mapusanga foi. Whawhitai lava. Se tasi o ati da e sa whaatu i lo i tu malo o se milestone po o se le koti foi leo le whaatino ina o se ala leo. O le ale tūlango i ele nāti na e o lo mwhai peo na fsota i ai i a tangato lo i tu malo ma le whaonga ina o lea ala leo. Waumana tā pena o mautu. O le tūlanga o lo tūlai mai. E mana o mia ni tangata whaasala lau pe o lo fionga. O lo mana o mia ni tangata lea lo tā ua technicians. Ngō uloa foi nā i le tamu whainga le nei ati nai. O lo iai nisi skills po nisi tu mai e mana o mia e le matu tu malo. Ono le tiole nei. E whai whaapito lava mo le tu malo le nei. O te le mana o leo e haia mai nisi tangata i tua e mai e whai. E patino lava i tangata o tu malo. O lefo o iei le whaamanianga. O iei le skolasipi e toru suru afe o tu ina mai. E ao ina ai o te le taua ia le whaamanianga le ai. O lo iei le se leni nei. E ao o fua ita meiti. E ao ina ai la tau le tūlanga o le technician. Ia whapena fo i le tūlanga o le whaasara lau. Ia o se mea sira fia e lau fionga. E le whaingo fia. Monia. It takes time. Mai e whai ele lei ono e whaatu la whanoina fo i tūlanga o whaasalalonga me whapena. Awa uma na mauturo matu le sene. O uma te talo o iei uma equipment se whaatino ai le whaamoe moe. Malo, whaatai tā ua tele e te ulava i lau loto awa o stei mua le nei wanga i ai ia se tofi o le tu malo. E whaatino se ati na e whapene i e tā ua tele. Ia el manei le na awa uma na koleni ai ia le tangata o le tu malo. Ia mai o le a avea fo i o se career ma se ngaluenga. O le a mwhai fo o le tongi ai tama whanau lava ia le tu malo. Ai longo puia le i ai le tu malo i me whai. Ma lona ati na. Ta se e maila ua fionga i le suipanbia. I le savalinga, i le whātau sanga watuana i atu. La lava sau tanga i ma sau sila. I le mea na sau wa i le malo. To ai le malo o ani mea na whai sa whaatau nu uina mani mea o ni polo misi o lo o iai le nau ta inga ina ia mawhai ona toi wha wau pe a whai e toi wha manu ina maila ua fio. So vea ele o pose lilo le o tātua tunu. Iela. I le tātua wholaunga lea na tātou sāwalia mai ai le tōru whātau sanga taluai. Ele au nganga o toe fola le tele o ni mea wasila fia le atinu. Ai au no toe whaatepa. Se au e tā ua fo i lau sili da ia tātou toe tō manatu.
nisi fo o lava singa na whapena na i le tūlai mai o le malole nei. I le lua afe lua tasi, le teimi tonu lava o le koviti. O si le fia le atunu a fianga o lo tātua tunu. A mesi o fo o laulangi atoa i lea vai tau. Ila. I le tūlanga fo i o le mautonu. O le popole ia e whapea fo i o le fefe i loto o tangata. Ina o tūlai mai le whaamaioti. O le teimi tonu a lea ia mati i le tausanga lea lua o lua tasi. Na declare ai le state of emergency po le tūlanga lea ua le vavao le sa iai fo ia tūlanga o tapu me whapena ua sa iai quarantine wa le mwhai on toi wheo ai le atunu ua le iai fo ini whamalanga inga i le vao unu mamau ma Samoa nei. Mai le nawa i teimi ua sa whatu bai le tātou whainga malo ia apelila peitai na tūlai mai se vevesi pe ona sila fia. Lea la na futo a whaatu le malole nei ia iulai i le lua o lua tasi. Le tūlai mai la le malo o le temi tonu lava lea o i vesi le whaamai. Ua te lele a fianga o le atunu i lona tamau a inga. Le a fianga o tangata. Ia o sila fia i leo te le toe tautua. Lila. Ina ua tūlai mai la le malo ia sa whapena loa na mātou ngā rurue. Ia toi tapue uma tūlanga o le tamau a inga. Toi wha tūlanga le lei o le tūlanga i tau na iailo tātou malo. Sa ngā rurue le malo ma le au whai ngā ruenga le malo. Ia ai le avesea i fo i le tūlai mai o le tātou atunu. O se atunu o Samoa o se atunu e loto tele on tangata na vai tau. Lava ono sa ia fo i le tutu mamau ni e tamo whai a oa ni tātou to i lalo i le wha mai le nei. Mai le nei nā fo i vai tau le tūlai mai fo i o lau whai pisnisi. I la tau tamo whai e toi tapu e le tamau a inga. Leo wa so longa mea le lei uma le nei vai taimi. Peo le sili na e tu maua i lo mafofau. E ui lavo vesi na mwhai lava na tātou to e whatoa file mūle atunu. O vesi ai o porkiki o mefa. A o le wha mai o se tūlanga mawae matu ia sa o ieli tātou atunu. Leo wa wha ailo mai le tūlanga na ieli tātou tamau a inga na vai taimi o mutu apa ua i lalo. A o whea leo tātou ieli vai taimi nei. O mau o runga le tamau a inga peo na sauno so o ile tātou minister o tupe. O le tāua lea o le whainga malo, au fua i sisi mea, o le malo nei na o le tolu tau sanga na ngā rurue ai. E fua la i le whase fulu tau sanga na i le whainga malo mo mua. E whaintanga whaatustusa le whase fulu tau sanga, ma le tolu tau sanga lea na tu lai mai le malo nei o le fast, e mo i o le fast. Ai o le fesili o aina ngā rurue. O le afionga lea i le palemia, o au le nei, ia ma le toa se fulu lima o le kapeneta. O tūlanga mawae na i lau wa ai tu tonu o le malo, e lei whaingo fie. Ma te lei tu la fua i lava se mea sa matou ngā rurue. Tolu tau sanga a lewa turn around le tātou tamau ainga. E oi, e whailau whātustu sanga. O tupe sa auina e le tātou malo le nā vaitau. Na le 5 miliona. Ina o tūlai mai le malo. Fatua au o lea o ni tupe maua sa mwhai o nā huina le matanga luenga o tiute i le ono se lau miliona. Fa solo maila ia i le rua o tolu. Ua fitu se lau miliona. Le tupe o mwhai na huina. Ina o tūla i baila e tau sanga muli nei o le lua wha lua lima. Ua valu se lau lua se fulu miliona. Le tupe o mwhai o nā huina le tatu malo. Asa noa la le mista o tupe le tūlanga ua iai le mawa e o le tamau ainga. O i le a fua tuai. Whaatasi ai manisi a fesoasoani whaupopo bai o tātou paanga. Ia, lea ua tausi la fia, le tausangan tēnei, na o lava le tala whaatatau le tupe i le piliona. O le tausangan nei, ona ele i ilo ina le tala whaatatau le tupe. E tasi tesi ma le 2 piliona le tamau a inga, po le tūlanga o iei le tātou tupe fuafua, mo le tātou atulu. Malo, Ie la wau lava ai, sabea. O le tūlai mai, o le whainga malo nei a fia me, mau nei ma le kapeneta.
lea ua vailuaina ua le toe fasta lea ua sui o le mālō lenei ne toe fa'atulaʻiga le tatou atunuu mai le tulaga na tatou mai ai o se whanoanoanga ona ua whaaiu tūlanga whapea ona vesiaʻiga ma tulaga lava o politiki ai a tuu pea le mālo e whaatino latu galuega ina ia uma le term lenei po le paeʻiga lenei e ese le tulaga e o'o iai le tatou tamaoaina ese foi le tulaga o laʻi ai Samoa ma lana tapenaga mo le alu luma se watu ala fesili nei lau fionga le sui palemia honorable mata sa iai sina havanoa sa tatau ai pe mawhai fo'i o na toe a whaaleleia le vā o le sefulu lima lea ma le lua sefulu ia le vā fo'i o le fionga le tumai tai palemia ma le sunga lauli al maria toa. Was there a chance to make up because it was an internal a matter pertaining to the party? So vea o se tūlanga whangatā te le tūlanga lea lewa e fisili me le tai au nei. Yeah, of course there's always a chance. You know, there's e lava le avanoa e toe mawhai ona toe whasotai ma whaini a iainga le lei toi whaale lei peo na iei tū maanga wha Samoa. Yeah, love. Sa ta talo fo ita se tūlanga wha pena. You know, o tūlai maile mata upu nei sa vea. E tū ta ngata ilo na tūlanga. Sa u tū ilo tūlanga. Sa u mafau le tūlanga lea. Sa u mafau fo le tūlanga o le tatu malo ma le mautu o le malo ya uane i madu e lue. Yeah, love. Lesi nā tiu te tāua. Ua tūlai mai le mata upu le vāo te mai tai pāne bia ma le sunga laudi. Na fisiri loa le au nei o le sui pāne bia. O feo te tū ai. Ia au te tū lava i le tūlanga i tauna tū ai le sui pāne bia. Yeah, Lango i le mālo. Ia auane i whaale tonu le mālo. A whaade le tonu tangata e tō tasi. A lai whaasahuina le tātou mālo ma le tātou atunu. Pela le tūlanga le nā sa fai ele fai unga le tamai tai pānmia. Ai au pia ona mātou tutu malango i le whainga mālo. Ona o tūlanga foi au tūla fono pia ona sila fia. Yeah, love. Ia pia o le tali atu le ngā e lei whaingo fie. Ai sa u talo. E iaise ava noa. E toe mawhai ai ona tū whātasi. I lea lava taimi peita i o whainga tā. Sa tau whai foi a batu le tū alalo i le lai tū. Ia au lea ia. Wa sa tam fai foi fai le tu alalo i le tu il batou fa tal tanoanga fea e te tau on tatou iai ia ona pau lava o me grupu o la utali lau sili ia o le mea lava o fina ngalo iai le ni e ta oto ele mata upu lea o lea wata oto ai mau utalia foi e mo i lava lea wai u lava na matou se vai ai foi mana uso ia ma le pasia i le talo tātou tupe. Ia leo tātou toi o le whainga palota. Ia ai tātou talia ia atono i lea o lo iail whiringalo le tua mo Samoa. Malo whaftai le tali maal malama foi manino le lei. Wai le alo foi le ato le lau. Ai sao noa sao le tūlanga sa iai. Lau foi whiringa la tau ia. I le me tū ai e lango i le malo. A tātala dola i le pasi o le talo le tupe. Ai o te whalongolongo atu, i le tele o vaenga le lei sa ngā i a i le li poti, a le fionga i le minstao tupe. Whatasi ai ma le tele o mea sa maua. Le pe ue fōlinga mai, o toe au mai i lau tau ana vatau, le teimile nei lau fionga le sui palmia. O lea lava. O se whanoanoanga o na ele i mawhai o nei iloina le tala whaatau o le tupe. Sa iai lava le manatu le tae aole na se i susu ia ni nai lau pepa se tasi pe lua. Se i whaailo le atunu le whaatau tonga. Wai te su e lor pepa mo talo le tupe. O nai te manino ai i tupe na maua o tupe lo iai le alu luma le malo ma tupe o fufua ina mo le lau tele. O le atunu, ia e peita, i ele i susu e ina lau pepa mua. Wa tu lai mai lava le langona wha porikiti,
ia o nā lea na whapena i on tūlai mai, na isi tūla, ia ma te e loa i le lafo. O le mea ia na te ena le lafo. E le te ena le tala o tupe. Ioe. E le iaisi awa noa, i whaatala no ina i le tala o tupe. Ai, peo na whaafisili lau fioga sa vea. O fuafuanga ia sa whaata oto i le malo i tutonu le tala whaatau le tupe. O lea o so solo atu ai lava le au na whatau. O le aunga ia o le tala o le tupe peo na whaata oto ai le pale mene. O le atinae lea o se atunu. O le atinae o Samoa. Ia ma le whaataungo fia ina o le tau o le soifuanga. Sau whalongolongo atu i se vaenga o le tala o le tupe lea na tuu e fafola. O le tausanga le se ima vai atu nei. Lea na rao ina ai ia se tupe tusa ma le tolu se lau miliona i la fonga. A fuafua la le na i le fase fulu tausanga o le hero pipi o le asau mai tau i ai i lea tupe tele na au i lou tau teimi pupu ma le whatau wa. O le tolu se lau mono tupu. Le tupe o se whaasilinga o tupe mai tupe na au le fase fulu tausanga taluai. Extra. O le se senga le na. Extra mani o le whaasilinga. O se si tanga tele o mawhai o nao ina. O le memua mua. O tele loa e tele abe tau mai tau nei o le minsta o le mitanga lo benga le nei. O fea na iai nei tupe. O le ase mea wa o le vota tatou u matu le COVID. Tele o mea na fia ile tatou atunu. Ia, a leo o mawhai o na aole nei tupe fasili. O le fasili lan na o fea na le o se ale mea wa laina le whai na ao nei tupe ile se furu dos furu tau sanga taluai. Ai o lau mai tau, e le muta i mangata i le tūlanga o tupe e mawhai o na oina le tatou malo. E mawhai wa umana avela ulu i la umtanga luenga. Lesi whātau sanga pe atu lai mai, lesi whai ngā malo. O te mana o ia mawhai e lau whionga le tamaita i pule, whapea fo i le pulenga ma le mtanga luenga o tiute ma tupe maua. 2 piliona le tupe mwhaini taua o ina mo le atunu. A maua le tasi ma le 5 piliona, whawhitai. Wa le ua valu se lau miliona. A o le lui na wauwa ai au ma le totoa i le matanga luenga lea. I au wala e whai ai o na aoina ma puipuia uma le tupe maua le atunu. E mo i lava peo na o tā ua fo i o leo walu lunga le tupe whaasili. Ai ai lava lo tatunga o lo iai isi ala manuia o nisi mafuanga. O leina whaingata o na ao le matanga luenga nei tupe maua le atunu. O nai mea lana o lea fo ua umana sila i ele whainga malo. Tā pena se system fou. O le mea mua, ua vailua ina le vaenga o la fonga. Ma le vaenga o tiute. Ua umana pasia le kapineta le tūlanga lea. Na ia mawhai o na sila totoa mangalu lue a ngā i tonu lava le tūlanga o lea vaenga i la fonga. Ai a ngā i lesi vaenga lea i tūlanga o tiute. Lea o ina lea o tiute. O le mea mua le na o lea umana whata oto lea o te lenga o le structure. Lona dua, o la whaatino ni systems. Po ni tūlanga foi o computer, ma whaatulangana, e whaatonu wai tūlanga le au ino le tupe. O le mea lana, e elo talitudunga, a mautu, e whaawhaingo fia e foi ngā luenga a le pūlenga ma le matanga luenga. Ma e le lei, e wha le lei e foi le tūlanga o le vāo le matanga luenga, ma le autongi la fona, la fonga. Ia e foi la le atunu o lo fa peona ona tongi e tiute. E pe o mea uma ia mo le ngai luma. Sila le malo o te tau ona fa le leia tūlanga o le au nanga, fa le leia tūlanga o le fa malo sia foi o tūla fono po le fa maluino o tūla fono. Ia ma le tūlanga foi lele o le fisota inga le leia o le matanga luenga. Ma le au fai pisnisi, ma le mamalu le atunu o lo tongi la foka. Ia e me se foi o la tu tiute. Whawhele tūlanga, wa leo e wa mai tawina ne fōi le amana ia, ma le whaatino ina le lei o le tutongi inga o le VAGST a pisnisi, le asau tanga iwa eise suinga tā ua ma le lei o lea fōi vaenga. Le lava, savea,
o le si le vaenga tele o le tātou tupe maua, o le tūlanga o le VAGST. Ia o menei, wa so se fai pisinisi lava po se tangate tongi se lafonga, ile fai ngofie, e o fai atia upe ile tate musu tu tongi, ono tupe le fa pe o lai alu. Ai o le vale lei o le matanga luenga, ia po le tātou malofo. Ile au fai pisinisi. Ia e fa aso fia e fo ile lato mana o tu tongi menei, ono lai si la fia lato, o le tupe to e sau de malo, e umai fa, o to e fo iatu ya lato. E ma fai e le malo, ona fa me noi le tātou economy. Ia, mamanuia I lava le au fai pisnisi, o la tōlea o lisi vaenga tā ua o le tātou economy. E fsoswani I le tātou ta mau ainga. Ia, le me fo I le improve ia le compliance. Ai, ma fuana le leia le usta ia ma tūlanga ia I le vā o le malo, ma le au fai pisnisi, pa tagato le atunu, ia le lei fesota inga. Ia le leia ia inga matulanga I wha malu wai le tutongi inga o tiute malafonga. Sau lola o whioga I le sui mia inisi reforms ma nisi suinga. A wao lea fo I sai lalo lauwa inga ia le tūlanga o le ava malos. Tax reforms, alcohol reforms ma nai suinga ina ia mawhai lava o na au malu manongi o le matanga luenga ma le matanga luenga ma mawhai o na tu inatu so la tau sao I lea teimi o le tau sanga fisosoni I le paketi a lea tadu watoa. Ia tātal no mamua I reforms o le ava malos. Ma lira. O le pulenga lea o whatau taia le whatontonuina o le saunga le mu. Ia me se foi o le tau mawhaina mo le soifua maloloina le atunu o le ava malosi. O le pulenga lea, e le whape o se pulenga e oi au ni tupe o ni ava malosi ma ni mea whapena. E moi o le tongi le mele ta o le excise tax. Ai o le matafa I oi le matanga luenga le nei, o le puipuinga o le atunu. O le soifua maloloina. Pe o le mena e alo e se loa so mato ai le tūlanga lea. O na wha le tonu ro lea o le o nanga pulenga lea. Ma te tuli mata ia tūlanga o le ngau sia o le ava, e na ia tusa ai ma tūlanga o le tūlafono o le soifua maloloina. Ma te vava ai fo I le whatawina o le ava malosi. Ia aua nei taungo fie, nei mawhai ai le whanau I lalo I fo le sifuru walu tau sanga o na whataungo fie le ava malosi, na tele ai leo le tau mafa. Ia ma tūlanga fo I lero le abuse o no tūla I mai ai. Ia e fua le lei, o le winga na o le pulenga le nei. Ina ua mato mai, pe ona sila fia, e au poi on tato to e whatepa le atu le amatanga fo o tu le mai tono le tato pulenga lea. Sa ngau sia e le to tele lava o le au fai pisnisi, e mai se lava o nai saina, o mai nei mai, dale to mai lea, o mai lato, o ngau sia ele ava malosi le tau le vodka. Ia, o le whaamafu se I tulou. Mai le pakeka, mai le aisa, mai le alaisa, sorry. Ia, so se tau mawhalava, o mwhai o na whaapala se tulou. Ia na mauaila ia o le alcohol lea. O le lono dua, o le sa awina mai foi fafo o le chemical lea o tau o le ethanol. O le ethanol, wa mai e nisi au fai pisnisi, o le tau tātou o le spiri. Le mai le fai ia tau fitinga le whale mai matulanga whapena. Ia, e ona. Se lau pasene le malosi o le alcohol, e tape o mai siyama se tulo. Awa mai nei, wa nofo nisi o le au fai pisnisi, wa mix ma le vai. Na mix ato e utufangu, whaatau whalo loa. Ai, o le nā mix, tati le loa pa le ale mawarunga, o le siwa I lalo. O le pulenga la lea e whantuntunua le tūlanga le ava malosi Samoa. O la tau e se tinga le malosi, e te tauna iai le whausia o le ava le nei. O le mafuanga foi na matou tau fia I loa, le tele o le ava lea sa mamaa iai tangata o le tatou tunu. Tu lai mai le tele o whaalave lave, mō lianga I lunga o le soli tūlafono, e afua mai ona o le ava malosi. Lea lana matou tau fia I loa le vodka lea, le iei le oli. Ma isi mau vodka o le whangu omo. Le sa ta tele tonu le tatou tunu. Ia o le mafuanga na, ua ieli tal tununga, ua te le se suinga o le tatou tunu. Ina umu whai on tau fia ava malosi nei.
Lea fo wa tula'i mai le agaga fa'afetai o le fa'amasinoga ua fa'aitiitia mo liaga fa'asoli tulafonu e mafua mai le ava mafua mai le ava tulaga o le sona fa'aogā sesea o le ava ia ma le mea fo'i lele a fa'apea o lea inu lau ipua tasi fa'apea o ia ua e lava le ipua tasi ai tele iloa le malosi o le suiga o le mea lea ua e taumafaina o le mea na o lea na tula'i mai lo le pulega taofi lo le mea lenā Fatino lo el pulenga ava malosi me ia o fata o standards po se tulanga fo ilele na ia lauta sia uma i lava le ngausinga ni ia tutusa le paseno le malosi le ala wa ia to standards o standards la ia wa uma ona pasia le ala fa tu la i mai ai tu la fono fa ton al pulenga le nei ine ia mafai ona regulate pe fa ton ai le fa tawina le au wina mai ole ava malosi tono Samoa ia ma le tulaga i tauna iai le taumafaina o ava nei o le mea na ua o'o iai le tatou likaport e o'o mai le taimi lenei o le tatou pulega o le ava malosi o lo'o tafiafia tulaga o le sene o lo'o sa fa'apea ona fa'asalalau solo sa ave solo i so se retail so se faloloa e talosaga mai sa ave iai le mea le fa'atau so se faloloa uaga va'a tula'i mai lo le pulega le ai la tatio e va'ai lelei tulaga o ala o mea tamafaina amatu sau le sene o le mea na e te ta'u atua ma le sa'o o le to'atele ia tagata o le feitai ia a mesa lau fai pisinisi nei mai fafo lea o mai fausia le ava ma o le feitai ia e o ai le ausaina le taimi lenei sei tulou e le fiafia ia o le mea na fa'apea o a'u le o a'u ia na o se taitaifono a o le pulenga o le ava malosi o lo iai uma ia matanga luenga se o le malo o la tou la te soala upuleina le me tauna fai e o la le temine ia e itangia le tangata e tau fai e faise mea le lei mo le atunu ai o tūlanga na o le ava malosi ai lena e fasili mai lau fionga e tūlanga o reforms o le tātou malo mai maue ua tele foi le whaatulangana le tātou malo le sa iai ia whainga whaavae a wale to mati ina o le tele o tulafono o tauna whaaleleia o le mena o te fia taua atua le tūlanga o tulafono o lo tono le malo le temine o le tele o tulafono o tuai o te tau ona toe reform toe tapu ni whainga whaavae e toe teu ai le tele o tulafono ia o le tala na e peta ina ua o le whaina whaawau le tātou malo ia a talusia ia ia mawhai ona whaawau ni ngā ruenga lei pia tātou toi tūlai mai. Ile sao lau matanga ruenga ile tau fiofia la lea ma control ma whai ia guidelines o le ava malos. O le asa sao e matau o lau matanga ruenga fo ile tau nuu mai o le mea lea e vevesi e nei le tātou atu nuu ma ua a fia e o lava i whanau. O le tau nuu mai o le aisa i tono o borders o le tātou atu nuu. O le silea matawhai o ia le mātou matanga luenga. Pei foi o ilalo o le matanga luenga le sau vaia le tūlanga foi le puipuinga o tua oi. Ia po le vai fafo. Le o mai lea o container shipments. O lo masalomia eile au maia lea o lisi foi o la au po vai la au fasaina. O pera silafia. O le tausanga, le amatanga lava o le tausanga nei. Le ana maua ai se shipment tele lava o le tūlanga o le eisa na au mai whanana i tutono se container. Sa vea mal whaafesidi o le mea nei o lo afia i tele le tato atunu. O lo ngā rurue whaatasi ai le matanga luenga nei o tiute matupe maua ia whaapea fo i ma le matanga luenga o leo leo. Sa mato maua ina le tūlanga sa maua se bust o se sish tele o le tato to titi lava se fulu ia kilograms. Pe tu sai ma le 3 miliona le tau a whai le maketi. O le nei shipping na maua le matum tanga. Ma o se teimi mua lea, o se shipping pito i sili lea te le foto a maua i tutono Samoa. E maua lava nai tamai mea fo ie. Ai, ale mea pito sili a lea te le, o lo whaatino pea ngā ruenga. Mori si de fia, wa iai le tato x-ray, container x-ray scanner. Yeah. Oi, ele to e sao ai se o loa e o mai whanana. Wa mawhai ona sila ma pupula fo i fōringa o le matanga luenga nei
I o loa lo au ina mai te tono so se container. Lea na whaila o whatununga i tamai tai pule ma le matanga luenga atoa. Ia mawhai on a scan container tai tasi umalava lo awina mai ai o loa i te tono le atinu. Awal whamisia. Awal scan lesi e whamisi lesi. Scan uma containers. O le scanner nei, o le whaatal nei. E va ai le whaata i te tonu, e loa uma me te tonu le container, e ati le va ai le whaata i le container. O le tūlanga la nau iei, wale to e whaingo fiene to e au maina nani ni o loa. Na ngā leo wa va ai e le scanner lea po le whaata lei o loa lo o mai. Pau ale tūlanga i ono sao meni o loa. E oni whainga fo i tuat. Oni whainga i le vā, oni tangata whainga luenga, po ni tangata lo whainga luenga i le wafu. Ia ma le au vaenga ia e maia ia o loa nei. Ai o loo tali tonunga e leo to e whaingo fie. Ia afonga mai fo i la tau lo whaia nei tūlanga. O te lo o la tau sila fia. E le to e whaingo fie o na au mai ni aisa i to tono le tunu. Malo, ta ua tele e langa sa au fie sidi lava i le mata au pule a wale o te loa leo e va ia fo i a ngata i whale mo le pui inga o le saunga le mu. A mata... O iei ni tangata o iei ni ia tomai I whaapitoa. Wala tau kuka ina ma tāpena le manga osi le aisa I tono le tātou o tino. Ia o le bauna o whea ngai pēr ma leo, o lo sa ilia pēr leo le tūlanga le nā. O mātou ia o I le puipuinga o le tua oi. Ai, o le mea leo le ngausi o le aisa. E mawhai o na ngausi nei Samoa. O te loa foi o lo maua ia ingredients e whaatino ai le mea lea. O le fisili, o iai se tomai. O iai se si o ia ona sila fia le whaatino ina o nei mea I tutono Samoa. Ia o le tali lea nai ma o le tali o lo fisili. E ilo manatu. E iai ta ngata o lo lele mai le vaa lele. E le o mai mani aisa tutono o lato atu pau. A laeo mai male to mai. E o mai ai whaabau popo e la tau ingredients po vaenga se ia tu whaatasi ma waile le aisa. Na mai lea whausia le aisa I nei Samoa. Te o lau tali tonunga e ma whai o na whai. Ono o lewa iai le sila fia lea. Ai, o le fisilia ia po ua I leo, po ua maua ni leo ni tūlanga whapea. Ia o te leo mwhai ona utalia le tūlanga le nā. Alo. And so far, ele iai lava se li poti whapea o ua maua o lo ngausi le aisa I tono Samoa. A whaftai lau whionga I le tali manino foi maram lama I le mata upo wa o se whawhita uli leo ua matua sa sao whaafi tono le tātou tunu uma a fi ai ia le whanau a onga. Ai, tātala noa I nisi vaenga ta ua a o lei vaelua ina ia le fast ma lua ai ia vaenga sa etali tonu o nisi o mea te tau na whaaleleia pe whaau fo'i mole anga I lumana I pe amai alwhainga palotal nei taipei o le poloketi o le tasi le miliona tā la e te tali tonu iai o se poloketi siri o na tā ua mole atunu. Au te talitonu o se poloketi e te lelo nā o ngā. O le foi o te loa I tu tonu lava o le mātou tū mālo. Lia lava. O mawhai o na wha o ngā alo mawha nau ali tū mālo. O mawhai o na whausia ia nisi foi o mea sa tau na wha le leia pe o le vai. Wha se furu tau sanga I leise vai I se tasi o nuu tonu le mātou tū mālo. O leo o mawhai o na mātou whaatino le tūlanga le nā. Toi o le ki o le peipa le mea le toi sauro le vai. Awa uma na tai uma ia paipa matulanga whapena. O le lo manatu e tauna whaauau, ma o te loa o le nganga fui nā o le mai tai pāle mia ma le matu kāpeneta, ma le matu vaenga whaauau. E le ise be whape moa te iwa toi ave isi, o se tūlanga le ftau. Tau ale mea matu te vava ai, ina ia le leilo na whaatino ina, ma ia toi fua mai. E lei foi se manatu e whaititia. Pau lava a whape whaatupula ia pēr le lei o le awina o tupe a le tatu malo. Peo na utala noa tuai le teimi o mawai. Ia, o fōlinga nā o le alualu I lunga o tupe e whaamatu watu le atunu.
o lo langona na o le atu fa te tali na fia lava le palota to tu la mai le mato fai nga malo fa wau ave mo tu le tasi te si mal valu le ana na fa fu se ia ona yo na fa se le mutu le o tu la mai le fa le tonu wale me fai on tu tongi pili so fa na o matu tu malo se tu fa no tele ai ele tal tununga yo o to sina va yaso le to ia ona o tele mana o lava ia fia ia onga whanau ona o le lea o se tupe. Ia. O le vaenga tonu wala nā lesa au tau fasilia tuai nei. Ona o le tupe ua mai, ona pasia ele pāle mene. A o le ana tau fia whafo sei, pena mafua i se a ia lea fo i fuanga. Ia ai o lana whaatali tali mai ia i tu malo. Ia pe sa tau iai se influence o le toi ina o tui le pa wau lena sau noa whapea e te tau le tau fi le tupele na ai ona o le a so soari ai nei e tufa e whai e le whainga panota o le asa u whaafoga i ai ma so utali tununga le na me pe sa o pe le sau E le sao ona o lea lava sa i le malo lava le whaatun wina o le tato miliona le poloketi lea e le i tufa wina lava e le malo wala atu le matanga luenga o tinama ta mai tai ma le matanga luenga o tupe. O lea fo e wha malu le o kita awao le tatu malo i lungo o tupe nei. Mai ele o asa sila le tatu malo i le tūlanga i lona whaonga ino le tupe le nei. O lea fo e iai pupuiga ina wa lata mai le teimi o le whainga palota. Sa whapena o na step up fo i le tūlanga le puipuiga o le tatu miliona. Tupe whaaru al tatu malo. Ia me se foi a seta leo i tutonu nei o tu malo. E leise manatu e whaalu ni tupe whaapea in whainga palota. Ia o mea whaaborkikia ia e langa me lo honda ia. Ai o lo tu maule malo i le puipuinga o a seta. Ia me se foi tupe le tunu leo lo whaatuntonu nei ma puipuia le tatu whainga malo. O lo malu pea tu langa ia sa vea. Mali. Lea le tā ua i lau fionga. Le whenga i maleo ino tupe a lea tunuu i la fonga vi AGST ma isi fo i tupe maua a lea tunuu. O le sao Samoa lo lalam papa au ia tunuu i fafo ma le international remittances o lo o so sori atu i tātou paketi lea tausanga le tausanga. Ele ve se le tulaga na savea. Ele whangalo ina le anga le lei o tātou ainga i atunu i whafo i Sila ma Australia ma Amerika. O le tele o le tupe, o te to e tō manatu lava le teimi o le koviti, pe ona o tāua. Masalo o le sile a teimi e mo i fo i sa fia New Sila. Ai sa tula i mai fo i o tātou ainga i New Sila, e soso di mai i tātou ainga i Samoa. La teimi o te manatu o New Sila e mo i lava. Sa o le tupe a o tātou nei sa maua le fuata ulu matulanga whapena sa maua lava le tau mafa sila fia foi o sa moa na muli o mai ai le vavau le o le koviti i le lei foi o le tātou tāpenga i le nawa i teimi tātou ana muli ai o le sa o tangata New Zealand o lea wa amata na whaatupula ia ai le tūlanga o le tātou reserve le sa ulu so e alimista o Foreign Reserve. Wa warua i lunga le tamau ainga. Ma wa iei le tupe wha leo lea. O lea se a wha o se mafue o ani mala wha nartu e tūlai mai a po se wha mai foi. Wa mawhai e Samoa o na whataunu tūlanga umo o le puipuinga o le atinu a meise o le soifua malolo ino le atinu. I le se furu lua tausanga, le se furu lua masina, le se furu lima. Tongoinga, o te le lava se teimi e mwhai o na ola tātou le tātou tupe leo wha leo. Ai whaafitai o tātou aiga i New Zealand. E lewe se o le mea wa lewa na tātou ola matou soifua mai ai. O lo tu mau pia le langolango lea. Ai ai le tali tulunga sa vea. O le tātou malo. E te tau fo ia tātou i nei Samoa. O na tātou whaatinoa. Ni ngā luenga le lei, ni ngā luenga te tele, peo ni investments, ma mea whapena, ia mawhai ai o na tātou, tangi lava tātou i o tātou lima, a wā lava le tātou atina i tutono Samoa. E mo i lava o le tātou RSE, leo o atu ai o tātou
ma tātou whanau i New Zealand ma Australia. Ia ai sisila fo e bana o mia e tātou na whaatino ni tātou lavanga luenga te tele e mawhai o na ngafa tauli maina mo se manuia lawa o Samoa i to tonu o Samoa. Ia e peita, ia lea fo wa tātou sa ili manuia ia tunu i fafo e leo se mea leanga o se mea o mawhai o na tātou o ia ili nei taimi. Ai o li naunau ta ingo le malo e toe ati nae o lātou tangata i to tonu lawa o Samoa ati nae pisinisi, ati nae o lo tātou si o manga. Ia, meise lo tātou ta mawa inga. Palo, ta ua tele. Ile teimi leo le whaalawi loa, me whatalo loa i fo i asi i tu malo. O le a sau sila, ile tali mai i tu malo. O lea ua vavai mai, ua momu atu lisi baenga sa utou whaatasi. A leo vai mai ua na o le palemia ma utou le kapeneta. I lau sila, ma lau whaalongo i le tali mai a lea tunu i le tau whaalawi loa le malangai. E se le tā ua o le mafuta atu le tunu. I teimi la whapene i o le whaalawi loa. E tā ua le oi tua o vaenga whaaufai. Whaafisa ngai, mai pu malo te tasi. Moli le whaafitai. Moli le anavatau. I le mea tua i le malo. O la mātou wa ai, se mātou wa ai a vaenga whaupwhai. Taita ina fōi ele, tumai tai pāle mia. E ese le matango fia o le mātou whelua i atu i tū malo. Le tali mai ai tū malo, au mai o lato mana onga. Tātou tatala, e whaafesili mai, o ani fesili e mai le tātou malo. Sa mātou, sa uniuni lava e tali so se fesili. Lea sa tu avanoa lava le te mai tai pandemia ma le vaenga whai o Samoa poto. Oina e tā ua e awa manongi e se malo a wā se tāpenanga mo le aluruma. Ia wa batou whaalongo, wa batou manino, i mana onga o le tātou atunu. O le tā ua le nā, o le me siri o na tā ua ia te au. O le maua lea o le whaatalitonoanga ma le sota inga le lei mai tū malo. E tā ua tele lau vai. Mai o matou toe tilo foi matou le matou nawa tau. Po o sao nei mea matou tala no ai. Wa o matou nawa tau. Matou le o tusi so se mea. E matou alo loto lava le matou sue i mea ia o matou folo ina. Mai matou tilo foi le afianga. Pen faini whaatino. Ia, o le tūlanga le nā, o utalitonua. O le nawa tau, o le vaenga, o le Samoa poto. O le anawa tau le me whai o na ngafa tau li maina e le tātou atunu. Ma tātou tupe maua, ma tātou tupe fuafua ina, mo lesi 5 tausanga. Malo, tā ua tele, ile lua se fulu maleono o tau sui, o lo o iai nei, a whai e sao mai, pe maua se, ele ma whai lava o tau whatu ina, i se malo i le na o le lua se fulu maleono. O iai se fuafuanga e fausia se malo so fatasi masisi pati fai po nisi fai pule e pale mai. A tulai mai le tulanga le na, wa o le tengi nei sa vea pe ona e te lo foi nai te sila il fai numera. Wa pe o mea umane o le fai numera e fua ia il tal no arta kat. Monia. O lo iai pe le nau ta inga. Ina ia bava ai pea po fia ia nga ia le fina ngado le tunu. A tu lai mai se fai numero le lei. Ia le fai ona matou fatu se malo le matou fai numero. Ia e au foi na matou bava ai le vaenga le le tuanga vale. Ma le vaenga le red corner po le blue corner le tau so ai yoto. Ai o le namea i lo talitonunga wale foi ia le aututo tasi. Ia. E le fai go fie. E moi lava tate ba fau ma ta ilo ma titilo e fai numera. Sa vali mai ai le awala le. Na e ui mai ai le awala le. Ioi, le o loa le fai go fie. E fai ata calculations foi. Ia, ta fai ata le lava. No ta fa pe lona ia. Tu ile tua. O ina mai ele filinga. Po le ase whainga la, iei se tatou whainga malo, a iei lo manatu.
Ia wai mawhaina whai mea nā coalitions. Tu whātasinga. Ia im whaina tu whātasi ma isi vaenga. O la atele lava tu langa foile le negotiate ai. Ia wala foe e vavai baila tau ia mātou. E le whapea vavai isi. Ia so sesi lava o lea lava e open le mea pēr whapea e mai al whiriwhiringa le atunu. Ngai tātou tālo sia. Pāua le mea o te talo ai ia mwhai ana whai nei whiutanga inga. I te tono o le teimi whaatapulaa. Ia au ai nei toi whaia sesi pālota. Ai tau whaia tū mai se malo e whaau au winga suinga le leia ua whata oto le tātou whainga malo leo tātou iai. O se te mua le nei lau whionga honorable wa tūlai mai e se vaenga tō tele e tutu tai tō tas. La so tali tonunga iai. Ai sa wala tangata o le individual malana mandate malana filosofia. Ele o tawa fa ia I lalo se mandate a toa. A lea le tā ua o lau silsila I le tō tele o le whainu mera le o tū tai tō tas. Ia, e ele mafuanga. E ele mafuanga. E pei fo el bena o sa wai au ia. O le talia o le fast. O le talia o le chapipi. Yeah, I have no choice. Ia na tāru rone tati tūtō tasi. Ai ila wau wa ai e te au ia malau tūtō tasi nā vai taimi. E pāu ala bea na mana o ila o fia tūmai. A o nisi fuafuanga ma mea whapena. O fuafuanga uma lawa e patino lo tū malo. Pāu ana mea na o mana o whaina o sau. A manuia lau tamu whainga. O te mana o whaale leile sua vai tono lo tū malo. Tau mawhaia awa onga. Ia ma mea umane ua whaatino. Lana o mea te tauna ave ele wha mua mua. Ua vave o le winga rara utala. A tono sea nganga fo ilea o lo ele au tūtō tas. Ngai wha mua mua e la tō la tūtū malo. Pe leo wha maria ina fo ila tō inisi o nawa tau e watu. Ia malanga iei fo ile bea fo ile le. O le e lo lai ai le mea o lo nono tia i o latu la ngona I whainga malolo I ai nei ia po vaenga whai o lo tamo mo I nei mai o latu ai a te tau lea e le lei fo I lesi tū sa vea a tono I le la I ai le la hau de la tau le balance of power pe a wha pea I le mwhai on tu whaatasi nisi o vaenga whai nia wai te lea alenga luenga whai ai le leifo ilo mai o la tūtō tasi. I warato tele ao tangata fau, tangata lefa tua tāma moi. Ia, a tono fo i o la aiei sisi la ngona fau, inisi o sui fau o tono o palimene. Ia, wai, emine o le ai toe recycle au tuai, ia pe fo I le lau latu I maau, ia le fo I la toe recycle toi maau, ia no watoa, wai li atoa lo term. Ai o le tā ua, o le o mai peo ni sui fau, I tu tono o le tātou palimene, tau ave le tātou whainga malo. Manatu o lea ua tele lava I na tali I Ofisiri. A o lea ua tāpena wa o le tauli tu las fulma le lua I le vailuanga o le aso atai au. Tāpunia a toa I lava campaigns o whaataladoanga o whaalawi loa ba be umana. Lono winga o le tata alonga mbuli foi lea a o le ialo lea tunu u I le whainga palota I le vai aso fau. Sao noa I lo I tu malo. Ia mani mea fo I o lo o tā ua I lo finangalo. A o whaafonga lo tu malo. Ia ona tā ua lungai lea o le tā whilo inga I le so. Mana ngā kwhaloa. Ia, o te whaafitai le avanoa. O te mai whaafitaia sa vea moro avanoa I le so. Ona o se avanoa le nei e moi leo le avanoa le nei e toi abatu ai se polo kalame muli. Wa ona nei o la tāpuni ai le tūlanga o le whaalawi loa. Ia, ai o mawala ua avanoa o te mai whaafitai atu ai le tātou watunu pe ona mori atu lau whaafitai le amatanga le tāpua inga mamalu wale ngata foi tupu mai ia mai se foi o whaategainga lo whaapena o na whaafale le malu tono sosinu tono Samoa matunu I whafo ai au foi na toi abatu lau whaafitai si o matutu malo o ngangai maunga tasi o le tūlanga sa iai le mātou ngā dulu e le nei whātau sanga. Ele I motu lava le mātou sota inga. Dia lava.
Ta mato alulu e lava e tau whai a mato poloketi. O leo wa tā ale teimo le pālota. O le mwhai o na tuu poloketi o lo whaatino pēr le mato whaata noi pata mea. O lo alu pēr le suaina o le vai a ngā iuta I sa le aula. Ina ia maua pēr le vai tau mafa o le olo iei le fofuanga ina ia whaatu se tane tele iuta o sa le aula. O le vai lea e reserve e sau ele sapalai pēr sioki le pē vai fo le vai I tane ia la whaatu I tai o sa le aula ia o maua. Lielo. Ai o le tūlanga le nā o lo le lei pēr le mato whesota inga wa umana whata tia uma por kalami o le nei tau sanga e pe o na iai le talinalu fo ia sa le aula ia wa umana pasia le tatu malo ia la ua tūtolu mato le leinga le whasolonga ia le ua whaamuta le tatu malo ai o me siri wa umana pasia ua pe o na whai atu le tūlanga le vai o le ua whesotai uma le vai tonu o mato tu malo o te whaafetai le tua ua mwhai o na whaatino le tūlanga lea I lok taimi o leva tele o whaapenao na fia le matutu malo I mei o vai tau mafa. O lea la o le matou vainga. I mo I lava toe al king o le paipa le toe ai ua mata tangia ia tūlanga o tau leia o lea ua mawhai o na o le vai I tu tonu o mota malawa. Ia la whaale leia vai o fale a onga le whanau, o mea uma lava ia o umana, o tele poloketi o umana whai. O umana whai le school library, a le matua onga I samalai uru, ia po le whale tusi leo computer library, o iai o umana whaatua tonga umatulanga ia. O iai computer sa le whanau, ia o whai fo I le library, ia ele I whaatuina le nā mea mua. Ia o lo matou ngā nui pe le matou vai I Patamea o se whaatanoa tele. O fausia ia o nei paanga lava sa talo sanga iai ia lea o mauaina I me whaatino ni ngalu tele ia whaafatai fo I dai paanga le soani mai e ile manatu o lo iai le matou vai langa I tele le matou pumalo e saua mai oi popua e tau I whakamalo lono winga e mia le iai le ala le tau le vautele ia o lo iai nei ainga o fia o atu e fausia o lato lawa ina ia pe tai o le vai lava leo lo fatua iai le la o uma na faila mato tonu o le vai o lo sau bai o I le mali o li o le temi nei le sau I Patamea wala o iai le vai tuma o ti o Patamea o le afaafe le vai na I sasa ina ia mau atu e ngai aina na le vai na le paua lea e le ini me tele o mato tam fai o le tūlanga ina ia mau al soifua maloloina o le mea tāua le nā au te whaafatai alo tu malo le nei whātau sanga I le lato tusi au fōi sio lato sui ia e vai le tangata au le tau mwhai lava sa vea ia o mwhai e o na whaatu na I poloketi ia e tau I fōi mātou teimi ia e whaamoe mo le alu luma I nisi fōi mea tele o la mātou talanoina ia ma mātou woe whaatino mo le manuia o whanau ia maise le tūpulanga whai ai ia mo le nei tū malo o la utala lea ma le whaaloalo tele lava I le nei tu la le aso so vea malo va te tele lava I lau fionga I le sui pare bia o le malo tau ave ia ai mo se fo le teibi I ua whaavadoa e whaafonga ai ia le tunu la se lo tala muri malo fipo va au o fai le lua I tu malo ia ma te leo tala no le teibi nei mo se uso ma ola vai le whaamasinonga ona o ala tu la fono o le mea lava e tau na fai ia e peita ia ele o iese le ai lava se akanga o lo whapena lava o na matou whepasia ia ele o maua se fsota inga le lei ai o mea umanai toi whaarau lei umapea umat palota o tatou masani fo I tu langa o teimi whapenei ai o te avatu fo I le se whamanianga ina I o usoro na ele o ele whai ngō fie o le tangata o si ilona lima bolona au e whinau mo le tofi ia o se tangata I lo tantinunga o se tangata o lo nau I se manuia o Samoa. Dilo. Alo, whafteitele lawa I lau fionga, leo o seu I whanua I o le tā whaatala doanga I le so, ia mo onga le lei, ia sanga iane ai o le tai I lau fionga, ia whapena fo I lau I tu malo, maua lau malosi, ia whapena fo I le tofa mo le whau tautanga.
I lau o whionga i le sui pāle mea. O le malo tau ave. Ia o le tala lea, na o le wha manuia mo wholo whātu, ia ma le wha moe moe. Ia o le a te i ina i le anganga o le tua. Ia wha pena fo ia lau I tū malo. Le mātou tala lea, ai manuia tele le tāpena atu mo le sāpati a tai au, ai maise o le filifilinga le atu nuu I le vai a so fau. O le tala lea ma le wha alalo I lau whionga e wha soifua ia mo le terminate. Ia, paso foi esa vea, talo atu le tātou atunu, e te talo mai mo le tātou wha moe moe, ia me se Samoa mo sona file mu, e le tātou wha moe moe le vai aso fau, ia soi foi esa vea wha aftai bolo o avanoa. Ia, soi foi ia lau whionga, e le sui pāne mia o le malo tau ave. Ia le na, wha whonga mai lo tau I tu malo, nganga I maunga numera tas, o le avanoa le lei leo o tau wha whonga mo tau toi tanga I mai ai I lo tau sui, e le ngata, o lo tau paipa le nale ua vili koe o le ki, ia whapena fwoi mo le tau leitio, e longa puia li ia. Ia koke le koe o mai I le 2AP, ma le FM, ma isi mea, o le a whai mai ase au tau a mio I nā, I nganga I maunga. Ia, ma whaasala lau, e longa puia li ia le tumalo, ia po le atunu, a toa fwoi la tātou o e tale pese, ma vai I ai fwoi, ia ma wha manuia atu ai fo I le whionga I le sui pāre mia o le malo tau ave o le atu nuu ia ai maise o lana tāpenanga fo I mo le whainga pānota I le vai a so fau. Ia, o iei se teipi tātou fo I mai, iei lesi a tātou malo wha alolangia le sunga. Po le ftelenga ia le luenga, tele I ai Christian au sang. Le pongisa fa apeo na puniti o le la. Wow le langi o le timu fo I le muta. O fitilo na muenga wa tofai palo I mata. Fitilo fa I solo wale tau ai lona loto. E uso e sauia o le vai nulea e te tau mawhaina. Papu mai e le pauno, le whaamalu lea ua e la ina. Ia whaamali e ina, pau o se mea ua au mawaina. Whaalango mai, Ilo utau au e te mapua. Langona le fia ai, se fulu se nese I whaalawai. Ao se ato whalu, pela vai o se papa mafu. Amu ia la salo, wa file mu na masam no sano se ia lo famai o lo uola wale mawhai Leu so e sauia o le vai nulea e te tau mawhaina Papu mai e le pauno le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua au mawaina Whaalango mai I lo utau au e te mapua No fi mai mawhia o so ai le tau langa ua pia E la fua ina O ia o se tasi e lea no whaina E masa e sae O lava e le taina Puno masamani Le e se upu e whai mai Le uso e sauia O le vai no lea e te tau ma whaina Papu mai e le pauno Le whaamalu lea ua e la ina Ia whaamali e ina
Pau se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Le uso e sauia O le vainu lea e te tau mawhaina Mapuma e le paolo Le whaamalu lea ua e laina Ia whaamali e ina Pau o se mea ua o mawaina Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Whaalango lango mai I lo utau au e te mapua Mama ea, o tele na waru o lofa moa. Wane le lei o te whaia moa. E tau ia tu ailo wa lofa. E le ma whai o na whai te uria. Ai tau o rongo leo I ao ngā moa. E le ma whai na ngalo atu. To my mother, you don't know how much you're really worth. I gotta thank you for letting me walk on the earth. I don't wanna see you cry, little no, see you get hurt. I wanna be there for you till the day you're buried in dirt. You told me I can do it, anything's possible. Keep my head up and make it through the coldest, hardest obstacles. You got Shadow and Ray Ray, your island with brothers. Stating a dedication to our one and only beloved mothers.
Senga lau mafofa sili ai fai ka na ku waku oe ke alu loa fa mawalunga fa ving kang wofu ma fai se ka fa na ka ma ku fa kas fa kali ai le fa ba ai pangale Salu vale lo kamua opo Au keko Eki pule lava oe lolo Ai saulia ingana Au e ke alua mau Mai manga kua figa si o mau Losa o lo tomana Ua umata Amo Radio Samoa.
feeling good, I tell you shake to the left, shake to the right, shake your body, baby, get down tonight. Your body, people, get down tonight. To the ba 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 ho. Everybody wanna party, come on, everybody, let's party. Ea, whawhiwhianga sui whiwhiloi o le auli o le astonai I le polakalame le atua savea se iuli male Tanoa Ava e te maua ai le sao. Whawtai le tua sa whailo le whangatia I le teimu o sola. Le whailo inga ma le fionga e le sui pāle bia o le malo tau ave. Ia leua mai a matawa lunga hatuai ia le fo I whaatala doanga. Ia, ma le whaamboe whaafonga fo ilo nei tu malo. Ia masanga ia le ai o le tai I le filifilinga a le atunu o malona I tu malo. I le vai aso fau, pre-polling I le aso lulu, so luas full ma le fitu le na. Ia ma le palota au tu I le aso luas full ma le iwa. I le aso whareile le na. Ai Samoa I lau sila sila mai moa. Ia umalo, whaalo lungia foi. Whapitoa foi le dei aso. Aftai o le foi ua to ia le tatu lau nei ma fea a umalo fa lolungia ia le tatu wale si fa lau ia o nisi la o nei sa umana o ile isi malo ai o te na nau fo ile isi malo a le bela le o tupu o to ia le lau ale radio Samoa ma le Tanoa Ava ua maua whaatasi uma I la ua I le teimi atasi. Ia, mo le whaafonga mai le atunu, ia malau sila mai moa. Ua mātou whaatasi I tonu o le potu whaasala lau nei le radio Samoa ma le pokalame o le Tanoa Ava. Ia, ma le sunga. Ia, pau Dr. Roy Ausange. Ia, whapena fo'i le sui whaolioli o le tu malo sa matau ma whalalatai. I lalo le fua, o le whaatutua I le tua Samoa ua tasi, le tōwha ia tele ai Christian Ausange. Ma le nganga whiwhia, ma le nganga whaafitai. Whaatalofa ma whaafilua I mo wholofa I lau talinga pao, ia whapewho I lau tōwha tele ai. Leo rumuenga ma leo rumuenga, ia le toe whai atua se whaabatalanga. I le ne yaso nunu atu pa ia. I o ulua taulangi ai mai se fo I malu o ulua o le lua I tu malo. Ai afio mai o matala mai ao I le Tanoa Ava. Tau mawhase Ava, tau te seipu, ia o lea ua Ava mua le tua I le nei au auli o le tātou whilo. Inga, malole soifua manuia. Malole soifua manuia I lau sunga le ataua. Ia, ai mo mua na whaantalo whaantulo tātou tunu, o lo mapapa au I le tunu le nei au te roa. Pa ia lava lea atu mua mapule I tu au maala taua inga le taima le wa au fonti tama ma ainga. Ia ainga fo I matama le angai pa ia tau ave, ma malu tau ave, mauta tau ave, ma lawa tau ave. Ia sili o na tupua tausi tau ave Samoa, ia I le atunu le nei o Aotearoa. Ia sili o na whaatalon whaantu le pulenga le tāntou Radio Samoa, a mata mai lava le fionga I le pulisili. Ia whapefoi ia tūlanga whalupe, ia o le nei ala leo sili atu le nā. O na whaatalo whatu I lau sunga le ataua. Pa ia alfa o lii, le toa o lii, ia tausi wātele le whongalua I tūla whale, ia ma upu le whale manono. Ia whangtafo I lau o whionga le uruai. Ia le uruai lii, ia pa ia lava le ale fio le mtua ia te whae ono, ia a fio ia sa se lua ia asima patu, ia pui malu le fonga manongi a manu mata mapua, ia fuata male nofo I tua inga, ia ma upu ia le tupua I malai fatu. Ia whatalo fatu fo I leanga o
o lau fionga le matua le fa musili pa ia lava lea e ale suo ma le toa i lona fo vai lo ma lona tala na atoa ia fa fonga ia i Samoa ia a fio ia mawala i vau ma lona ainga ia lau fionga le matua fa musili su taitum se yuli ia fa pe fo i po fitu ia o le fale mali e toa ia ai le va eu tofi fa tu la fale lau telinga savea ia le anga e faingita ia me fio ele mapu ia le matua ia tinei talanga ia fa pe fo ia le nofo ai tua inga ia ai tena ne fo lo nu tele faingita ia le pa ia le su ia lua le tau fia mo so li ia polo pui le telinga ia eva i malompo uma pala ai ia ai sili lena ia o le faututanga le nofo ai tua inga ia salua fata ia ma lo le soifua manuia ma lo fo ele soifua langi mai lau fionga ia o le ua faima fonga mo o mia le tunu ia o le fonga mua le tanto Paul Kalame o le Tanoa Ava ia le lita au ma le usu a lele le usu fa alo le tanto liti o Samoa ia e pe ona ia le fifine ma le fa fonga mai le tanto tunu ia ma lo te lai Doctor, alo le soifua manuia wai le toi tau whailo ia lau fionga o la ua si le fia uba le lua Paul Kalame o le fia mai ma le telenga ia tete ia ai tau na whaatalo whatu fo i mau whalo whatu ua lewa o na nau e maua se tā avanoa a lela ua upeo na ufa iatu le teimu o sola le ua tātou wheiloa i umai nei ia o whaamrianga le au maua na ia malo fo le soifua malo le balanga i lau whionga le rifo mai ia whaamalo le soifua i lau sunga lo whaamtua tumu ia le tātou proklama le Tanoa Ava ia whaatalo whatu fo i paanga o lau polokalama e mese i a Samoa lo o maua i al tātou whasoa i le neitu lao le aso i a whaaftei le tua o tātou mafuta i a mamau foi le avanoa i a e mawhai ai o na tātou whasoa i le polokalama i le aso. Ma lo whaaftei mole sila fia tele ai ma lau fionga i le rifo mai. O le Polokalame le nei o le Tanoa Ava o silia i le lua se fulu mon tupu tausanga. O le mafuanga na whaingoa i o le Tanoa Ava. O le mafu faufu i lea ia i tātou ma le tū ma le anga Samoa i aso. E anga i yuta i le enga ngau le vau a fo i mai. O na iai la ia leo le tau le lea. E sau e whaasua le lau laua. Tamali i mawhale o polu o fo i mai i a lato. O i la i le Tanoa Ava. Lea ua poto ai ia le au whai ngā luenga na ua fo i mai le vau. O i e palu umai ma ta upua le tunu, a male nu. Ia ona whapena lea, ona whaasoa fo i lele le tūlanga. O mea o le a lote i lea sunga fua o le nu. Ia pe o le au le nā o le mafuanga. Ia o mea le lei ato ma mea wha le lei e palu umai i. Ia ona whapena lea, ona posi a wale manui o le nu. Pe ole aunga na lai ona whaile nei Tanoa Ava. Ia amba ua nawi loa lava e le tōtele tau muli ai. Ai o te whaaftai i le so. O lea ua tātou nuti mea whaatasi. Ia ma tātou tala noa ai fo. Ma lolo malanga. O le wawai atu. Tau no mai lau tau whainga malanga nafiu. Ia ma lau fo i whaalawi loa teli. Ai o no le whaamoe moe o le whiriwhiringa le atu no. E sao noa i le utou mafutanga le pō na pō, ma wha solo atua ia, ia nisi fo e o matau. Mbala wha loara. Whaftai le ataua. O le me moni ma wha maoni a le whea tua se wha amtelanga. Ia e toi wha wheloa i antu i sunga i whenga inga taulangi. Ia o lo o wha whale le malu ma wha amtia angiangi. Ia ma wha tuna paulia i le tanto tunu ule nei o a te roi so se whata whai taulanga i whia. Ia, whatalofa atu fo i le tu malo whale la tai ma sa matau. Pa ia ma walunga ia le ainga tau e tasi e li i sa vea o Samoa le ainga tau a ana ma le lantou tama. Ia, fio fo i whaal fito le titanga loa, ia su wha sa walu malo na ainga suto i wao na whaal fia e a inga. Ia, ngalu e whaama le tula o sa longo. Ia, tangato le vavau ma upu i vao na fofia. Ia, ma malu na o whale la tai, tanene fo ia si o matunu i sa matau. A fio al whaali fia me ma le tamaitai, o le ao le fia me ma le tamaitai. Sa o whainga ia lulu mwenga ma le no whai tua inga ia ni wa pai o tupua. Ai te lea iai upu e le liu. O le anganga whaafitai le ataua.
i le whaamalo mai ma le si mai o le whala singatai le pa ia lasi o le tūmalo. Se upu fo ye masene le au failotu. Fatu ate le tonu ato mai nua vai. O vava ia tuana po ma tau e sulo le tino. E lua upu na o mai ante au. Langona le whaatau waa. Langona le maulalo le loto. Aisea. Awa o aitele ai wasi mai le whala singatai o le tūmalo. O aitele ai wa wha malolo mai ai ia le tūmalo. Ma o le nganga whaaftai a mata mai le whionga te whono le whitalenga ia la vea le whitalenga alo i whono ia po le... Po le uso fo uta uso. Se tasi o tangata na matu tutupu maola whaatasi ia tulou. Na tanua ia puti o matu whanua e le pito nu o vai la vea i sa matau. Ia le tōwhai alo i whono al pati. Le whionga i le laun whausia ia misa. Le loa le komiti. Sa tu ua whaatasia ia le nei wha moe i le lua vai aso. Al meno vai ana pole ia taua. Wo oi lo matutua wo mai world year. Wo mai ma lo matutua. Ia ole mela sini na ma lie mata ua fo ila uva vai. Ole fa ma po mea wa upu fo i masani tato. E matua ale tu ula matutua. Wo vai atu na po. Wa ta vale lo matutua ila lo floor tax. O ia ta o mai ia tau. Le matua lango e le tu malo. Ia wo tinga na fa le tonu au isi lo matutua. A wo mai la wa lava ta filfili le ta o mai ia tau. Lo la tu lango ma losi ile neiva moe pe ona tu ele loma. Ia alfa inga filfilinga lo tanto tu no mal fa lo. Ali la malo fa tai wo tato le a fatasi le po na po. Ia sanga ia tu fo i le sauninga fa le aingo stasio tato to mal telenga fo ia pa. Ia po le sunga le tau pa u. Ia sa tumu ai la vai o. Ia mai o le ala le nao le tātou le whenua i ai o lo uwha moe nga uma le nao lo o te lenga ia lo i whono. Ia ma le tō tele o le tātou a inga whatutua i le tua Samoa watasi i lunga nei au ki lani. A wai pe o le tātou a inga le nae tua i ai pe atau nu mai whai ngā malanga. Ia ai maise lava o tau o sui tau vāwha o liori mo i tū malo. E le alo lava ia le tātou a inga e o atu e lango le wha moe. Ia e tata le no mua i la auto savalinga lea na hanga i ai nei ma whetalo loa i lea tunu ua toa. O lea sa ufua i ai, fo lea wha le mafau fau. Se te mua le ua auto savavali ai ma o i lea tunu ua au ma lu manongi o le lolo. La sa ufua i ai, se mea fo na o au ina mai ai, ia po o se vaenga fo i o le ateu mau i lau fatu i lo tau whea ngai ma lea tunu u. E leo ni tamaiti leo u tau wanga i lea tunu u atoa. Le ia tau amal wha fasili le nei tū la lea fiafi. Ai le i talia i al fasili lea. O te whaaftai le whionga le te whono le sunga lau le male tō mo le tō whanai. Dira. Ina ia mawhai o na whetu na i voi le le mwhea ngai lo tātua tunu o lona whaatei te inga. Ina o le asa unil vaenga whaupwhai e malanga i le tātou motu sala whai. Sao noa te whono. O tātou tū mua la whea ngai masala whai. Ma o le whailoa inga le nā e masanile tunu. A mai a lua vai aso. Ia o na si i maila ia lea o le tongala wa pinga al vaenga whaapuwhai i le motu i tū mua. O le a whea ngai lea masala whai pule ono i sala whai. O le mea moni ma le wha maoni le ia taua. E moni le lei ia le sao noanga. E le sua se lolo i se popo e tasi. Mai nā au manongi. Upu foi masani ilo tātua tunu. O le fausa mu tele mau ai fi ngota. Mai o le vaa na fau tele. O le vaa foi na au ina tu itai e le fai. Ina ua ta milo le vaenga wha fai le luova yaso i sala fai. O se le foi le wha peritania. It's quite a great experience. Ele nganta mo i lanto wa sui wha o li fau e la iti tau sanga o le soifua. Ia a o mātou fo inei ua levo ne whtalo loa i le nei meo le tātou wanga nu ufa Samoa. O se matua lu inga tele, a onga tele, ia a wa me vui masa nefa ia onga. Everything is learning. Mai o le matua tele la o ina. Ma le a o onga Samoa ina ua ta milo le vaenga whaupwhai i le lua vai aso i sala whai. O le si mea siri na tā ua ia te au le ia taua. E le ai se afio anga masei tu malo e tu ua ia tama mau sange tali tama ia le whao tanga ma le tō whao lo leo ai tu pua ma malai. Ma o le mea moni ma le wha maoni o le nei sa whea ngai ma le tele o awa wha pe fo i le whionga ia nonu o le sui whao lioli o le tu malo vai maunga tolu.
ia sa ngafa lava maava ona pe folinga ma ua tino light sa o fai le si vaenga o te matua mau ia o tou o le o fa tau le lea ona pe o tanga te vai ma o le tanto o le au ngā lue nei tu mua a le mea no matua ele ai se tu malo o tu ua ia tama le whautanga o lo iai. Ma al whaaftai tele na lo ua ia sui tau wā, ma lo sui whao leoli ina ua masi il vai ngā whao whai sa la whai. E matua matautia, e matua le lei, e matua mantango fie, ia le tō whāma le whautanga o lo leo ai tu po tausi ma le telo malai o i tu ma loe luas fulu sa la whai. Ma o le mea tele le na, e le ngata mo wa ulawa ia ai mo le tele o sui whao leoli, o lea ua fau o lanto waa, ia ai alfa ngā filfilinga lo tantu tu nu ia o le tali tu lea mal fa lo le ataua ali le ba ia tau te feta lo ai o ia ai matu po le fala ma matu tapta po ia tu yo to faiva ese fo le momo le loto le bava ai atu ile tau sangi mai ata mama tina matu tua ia mese le lo o tangata ese e o mai tau te whei loa i ia mawhapena fo o no futa i le alofa. Lau whionga le ni fo mai. Sa e malanga whapitoa mai i tutuila ma le motu i sa e tāpua ia whaiva o le telenga tele ai ma sāwa wali whatasi ma ia i le nei fo i a whamoe moe? E moni leile fsili le a taua. O le tūmano sa matau mwhala tai o le tasi leo sui whawai o le tātou ainga. O le whātou tua i le tua sa mo o tasi. Ia, mai po whea lava e anga iai al tō whātele e ia walo o lo uso matua o le li o ainga. Ia, e tau muli lava o na o le moe mitinga ina ia saofia se sui o lo tātou ainga o le whātou tua i le tua sa mo o tasi. Mai le tūmano o fale la tai masa matau il fono usu wale tunu i le palimene o Samoa. Ma la fo le na lai on fa wa pe le lango. I le tatou a inga ma le vanga fa fai. Ia ona le ngata o le fa o fiina o le manu lo ti ma le tatou na vatau. Ia ai o le ava noa e mafai ai ona fa soa i le tumalo ai mese lava le tupulanga lo vaoa. Ia le tāua o le sila mamao. I se isi foi vaenga wha upu whai e mawhai o na taua veina o lātou finangalo. Ia mo lātou mana na tunga. I le tūlanga e te tau o na ta oto ai ia vaenga o upu whai o malo i le tātou tunu o Samoa. Mea o le alalina. Ia e ai filofilo e lava ma nuti mea whaatasi malu tātou ainga. Ia o le fast. Ia ono le talitonunga. O lea ua ave atoa i le manatu le nei, ia o le vaenga whaupu whai, e alolofa moni a Samoa, mai o le vaenga whaupu whai, e mawhai o na taua veina lea tunu, ia i le mamau e mawhai ai o na ausio lātu mana o ngai so se mea. Alo whaftai sau no, tele ai, e leo se vesili fo le whaolo atau ai se manatu. Ai nao na toe whaatepa i tua i le tūlanga sai, e le whete ena inga. E le sao wha inga mamalu fo i a whala tai, ma le rātou whanonga. E na i a tapu ele o whala tai, e le tau no o atu i lau tau whaalawi loa. O le aso tali tununga i lo o tau vānu nofo ai, ma le whale du o samba tau ma whala tai, i lea fo i wha moe po lea fo i langona sai ai. Le ia taua o le memonia malfa maoni o le finangalo tutasi o le inga taua ana ia po le finangalo tutasi o le falfito le titanga loa. Ia o mea masani e lava ia le nofo ai o le tumalo mai o le moli mai o le fionga. Ia ele o se mea e fou ia te au le nei il mātou fo i nofo antu le mātou wha le lua o mātou i sa matau ia ma le mamalu i le pa ia la inga taua ana. Ina o antu ia le fionga tutasi ia le inga taua ana. Ia o tulou le whaafonga me le tanto tunu. Ia o lai tungala wapi ia le vanga whaapwhai la fionga manasi. Mai na mawhai o na maua ina o le a afarsfutasi le po lea. Ia mai sa au talo ai le tua. Ia e iai teimi e sa wai malama pe foi o upu o le tato tunu. E le po pese nu. E iai le teimi e sa wai malama o nu.
ia mai le fa uli uli to pe fina ngalo afio anga na te silo fia le ia taua e ia le taimi ia e mai ia la le tua ia e to e fisila fa ia i peitai la inua te liu mai ia le tonga la pinga le lua vai aso al vanga fa upfai ia sama ia ua matala ia senga te fale ta wala ma ua tafa fuli fina ngalo le fale fito le titanga lo ia ina ia te tala le palota ia mo so se vaenga fa upfai o le vi inga le fa fo i le tua wai pe ia na u tala no antu le ia taua ia e ia lava le taimi o le tua mo tangata la tau ia mai topule pea le tua ilana fa soa ia ina ia mawhai ai ia ona maua se whai ngā pālota file mu o se whai ngā pālota toa malie o se whai ngā pālota tauwhi pea le umaya ia ma se whai ngā pālota olo pea le fua awa me ane nei me o pālota le ia taua vane le whaafonga mea le tātou tunu a o whai ia ma mo me o so tanga o ainga le mena silina tāua ia te ia pea upu voi masani i tātou tū la whale e le toi muli au ma ese so tanga o tātou ainga so tulu ia so tanga o tātou ainga awa le mea monia o le whale lua o whale lantai masama tau ia uso le tangata tua whaafine ia tua ngane o lono winga e le ila se mea o le a sopo tua o ia mawheso poa ia ni fina ngalo ia o ni tangata awa e a inga tangata e pela o na iai ia le saunanga le ia taua ia whaaftai le tua ua maua ia le lao le lei ia e mawhai ei o na tafa le fina ngalo le whaal fitu le tangaloa ina ia ngalua ina ia mo meo whainga malofa te mkarasi ia tu upea le avanoa ia e whai ei filfilinga ale pa ia malmamalo le tu malo ia ai aso lantou sui ia e whai maawe fua i le vaenga i o mea tau upu whai o malo ia il malai tia whau ia o le tale tule malwha alo alo le ataua alo whaftai talai ia tele ai manino lava fo ia o maru a i whale teu lava fo i lau tau vale lei o tau masani ai ai sa te tau ona a ami ia le tātou so ia pau ta whaonga o lupe e sau e malanga ma pau le whawhiao lau e whionga le ri o a inga i le malanga leo lo o whanga solo nei ai i lau whionga le li fo mai a whai wa masani upo whai o malo ma tunu i whafo i le mea le na sau nua fo i eitu le pala tau i o mea nei o i tua o whaalawi loa e malanga whaatasi ma o sori e tuai ele ma sori ia tupua ma malai o mea papalangi a o le a soutali tanunga i lau filosofia o le tāua o le malanga i tua ma tatala le tō wha e whaalolongo i ai ia Samoa ia ma ao mai fo i le tō wha le atunu o te le tal tonu il finangalo tu le epa silsila le ataua vaene le whaafonga le tonu. Wo lewa na whai Amerika Samoa ia mene i o whaalawiloa. Ia mai o whaalawiloa e whai no whoanga e a ngai atu iei le tonu i le telo tausanga u mawai. Ia talu mai le awhi salau fitu ina ua mata ia le ulua i pālota o sailinga tofi o le kovana ma le lutena kovana. Ia Amerika Samoa whape foi ia le whaipule i le laumue Washingtone. E whaatino lava ia whaalau i loa sui tau wā. Ia whaatasi mai la tau e ofi i le mauta o sui. Ia whapea foi filfilinga i le mauta mawalunga i le senate. Ia mai ina u whaatala noa la le mta upule nei le vaenga whai o le whaatautua le tua sa mawatasi. Ina ia ngā ia whisila whai mai tu malo umalawa i 5 futasi o Samoa. Sa outalia ina i le telitonunga le nei, o le avanoa le nei e mafuta ai le vaenga whai, ia whapea fo ia sao whainga o fio anga malarwhanga, ia maso se tangata, e le ngata o le avanoa e whaaso ai le na vatau, ia ai o le teimila fo i le tasi, e mawhai e o na maifina ngalo le atunu, e wheso soani e fautele ia le na vatau o le vaenga whai, mai o le avano le lea le ataua. E mawhai ai e so se tangata o na maua so na fina ngalo. E whaai loa le vanga whai. Ia nisi o mata uputu ngalo a fia ile tu malo ma mawhai o na whaatala noa. I komiti sa ili o le vanga whai e whai wai so se anavatau i so se vaenga lava.
o le ati na enga o Samoa. Ma lala fo le nai alai ona o langolango ina ia road shows ma whaala wiloa. Ona o le mafutanga manai o tātou tangata ia ma maua le awa noa e whaailoa ai le tō wha ma le wha tō wha la inga. Ia ona whesosani fo lea i le anavatau le vaenga wha whai e ma whai ona whai ai lo lātou finangalo ia ma mai ai le tō wha ma le wha utanga ia ona whau whaatasi lea o se mata upo e au ngā mo le atunu mo le anga iluma. Palo whaktai i le whasoa fo i lau fionga le rit fo mai. Tele ai i lau mai tau e ese le anga le lei o tangata i le teimi tau te ulu fale ai, le usu a lele. Mai ala ia le halo i whaalolonga. Whai o le whaaloalo mai o le nuu, male i tu malo, o tau a inga i le laitu, a o le liu o tu fo i o le te fono o malau tau i tu. Ia ma whapena fo i ona wha i le alofa o le tātou wanga nuu, ma le tū ma le anga, o le whaivo whaaloalo a o le whaivo pule. A le reciprocity o le reciprocal concept o le tātou, o le tūmaleanga i whanua, lea sa mai tau lea tunu o whaatino fo. Sa mloa pefta lai fo i lea vaenga tā ua ma le mātungo fie. Lea tau o lesi lea moto tau ave le fionga le taitai le sunga laule le male toa le upu lea, whaitaulanga. Whaitaulanga la iai, e whaitaulanga leo whainga aluanga lea tu. E lei se si tātou te whaitaulanga iai. A wa suli e mawheo i o le tala le lei. Ia le lawa e maua ia tātou upu whaatula, whale sa veriste. Ia o suli o le tua. O lono winga, tātou te whaitaulanga i tangata i, o le tātou whaitaulanga le na i le tua. O le mafuanga na i silsila tua i le atunu. Ia ele o mea vui e masani e tō whalmanono li le atawa. Au mai ni lo e watu ni lo, le ai. O le tātou whaitaulanga i le atua, le mele na whai nei el vaenga wha upu whai. Ia ona o le maa au foi ma le milusia, le urufio au ma le ngā pātia o le tūmalo. Ia silsila foi. Ia o ai le vaenga wha upu whai ua tala i e talanga tāu le tunu. O ia sa tō whai mota o te pa au ma ainga o ia sa moe na i lawa whaitaulia. Ai a ia whale uponu te tofi o le tūmalo ma fionga. Leo te tala ona o leo sa valvali atu. Ia le vaenga wha upwai, ele o nisi tūlanga le ataua. E sa valvali au mai le fina ngalo o i tūmalo ma le tele o afio anga. O feo ta oto ai le tōwha, ina ia mawhai ona wha leo i le mote i te whau ma le whono uso a Samoa. Mo le manuia lau tele leo se manuia o se toa tasi. E le wha pito ia manu, ia se toa tasi ia manuia. Ai salafa mo tātou. Mo le mela le no vai ina ua wha ngā solo nei ia wha alau i loanga. E matua whaafetai le atu nuu i le tali sapai. Alona lua le ataua. Se le ai ma se sui wha leoni na fia aitu lau whaafonga mai le tātua atu nuu. O le mea mo ia mal wha maoni. Ana mwhaina na nase poa ato i tono la atu pa ua na. Ioi. A wa matua i whau masoloi le tele o tau mafa. Ia, il motu salafai. E mata utia le tali malo. O le mea sa awale ataua. So le mativa salafai. O le matua i tele o le tau mafa. O le wafai foi. Ia, tu lou le whaafongafonga le tatu, ua umara ta fia ai. E si le peata i lua aso nito e la i e lesi aso. Awa le me maua. Ia wa matua whaala manawa o sui wha oli le matua i whau masoloi. Ia o le tele o tau mafa. O whaaloa longa ia le tūmalo ma le tele o afio anga. E le ngate ina whaaloalo e le li tai au lusua lele ma le usu whaaloalo e ala i le awa usu lea. Le ua whai nei ma awa oso o se ngā pia mo le vaenga wha upwhai. Ia wa amatan ta tala tonga. Tonga talanta, na te si le fia le atu wele sona tala me nei o tonga. Ia o ia o le malo, ia atoai ma le tele o whaaloalonga ma ta inga asua. E matua mo momo le loto. Tua mo momo le loto. A wa le mea moni a man wha maoni. Ia upu fo e masani e ia whaleali. Se wo ta fia whaleali li fua isa. Wa mu ato le mea. Ioi. Ia ma pe or sisi ngā fua le mea le wha isa. Ele isa fio anga. Pe fo lingo se whatau vanga le mea le na whaini. O nai te iloai. Le tali sa paia le tātou tunuu. Ia o le whaalawi loa le vaianga whaupwhai. Ia o pua ia masani tātou le ia tau. Whai mai fo i o sa vai o le motu sala whalafa. A le watua o tau ilone. So le o sa vai o le motu whai mea mawhai ari. E matua mata utia whai ngā sa vai lan tau ia. O lau le nā mātau il mātou ngā ruenga whaatu mua sa whai sa nā whai. E ese le tali le leia. Ia o le ta amelusanga a le vaenga whaupwhai le lua i lua vai aso mua. Ia whaatasi e matu maanga le tātou tunuu. Ia o lea na mawhai.
ia ona whaaloalo mai ia le tele o tātou i tū malo e luas fulu ia i le motu i salafa i whape fu i tātou i tū malo e tonu sumatas i le tātou motu i tū mua mal whaaloalo. O i na pe e toi fesilingia e lo mafo fau. Le bea fo le fesilin nei ma fe mai e matitiva Samoa. O fea o iai le matitiva o Samoa. Au tō sila le fia se furu wafe tā la o tupe o le se leni pa ia o le tonga e pene. So le ematua tautia lava tūlanga sa o iai le whaasoa le tenu. Ai, lau fionga le li i fo mai. Pesa e whaafonga i le i tu malo, ma le i tu malo. I sa vali e sa unroa i aile au whainga luenga le tua. E tau nu watu wa leva fo ina tā pena le whaiwhi au. A o sa vali e momoli mai. E mana wa ina e ana au auna. Oka le matautia. E matuai vāsanga tutusa ma le whaamui o le malanga tuai ia. Lasa u saikolo i le. And what's your take on preparation for your tātou whaiwhi au? E moni le saunanga le ataua. O le melna sa au whaelo le te mosola e lei o na tā ua le whesila whainga le a le vaenga whai ma le tū malo. O tā penanga a le whainga aduenga. Ia e whai asi maua lunga o le fuatau lunga le o iai le tā penanga a le whainga aduenga. Mai atono se tasi foi leo avanoa. E au mai ai ia se tima inga whaaleanganga. Au mai ai ia se mana vanga e fautua ina ai ia le vaenga whaapufai e le tāpenanga leo lo whaia nei. Ia ma le taua veina o le whainga malo pea whaapeto mai le pule le tunu. O le tā uala le nā le a taua o mene o whaalau iloa. Au ai le ngata e whaamua mua ia le tua ma le au whainga luenga. Ai maua fo i le avanoa o whengainga tau le langi o awhioanga. E mo moli mai ai ia le tō whawha le tua. E avea ma nawa tau wha le anganga ia mo le awhionga le te whono whape fo ia sui whaolio li uma. Ina ia tau tuana. Po whea lava e anga ia le sa ilinga maloa le tunu. Lea ia matau ai le tua ma le finangalo le tua. Ina ia nofo fi le musa moa i teimi whape nei. Ia ma teimi e so wai i le sa ilinga tofia sa mo ana upfai. Ia mai ole mea moni lava. E moni le leilau saunanga a le ataua. E se lava foi ia le langona i le whaalongolongo i le tāpenanga lau whainga luenga o i nā i loai. Ia e leo tiuta mala foi lau whainga luenga i le lātou foi tiute. Ato ai malo lātou ngā luenga e whai teimi uma. A wā whai o le whi aule leo lo whaasoa e leo whainga luenga ia tātou whaalau i loa. Ia au te tōma natu le whi au fola. Leo lo lātou whaatinoina i aso uma ma teimi uma. Ai me se lava sao ninga i lunga le pule la ma le fata le tua e mo moli ai le finangalo le tua mo le manuia o tātou tangata. Malo sao loa e lau fionga le. Eri fo mai tā ua tele wa mena sa fata ua i lo uloto. Ia awalu le savalinga le nei. Au te vava ai ma po e maua i sa vali le au whainga luenga. Ere ngata nao ngā mo i la tau sa vali ma le nuu atoa. Ai whapena fo i le au whaafofoga i so se tafa o le lalolangi. Tele ai, ani mea o e manatu o te tau o le whaale lei o lo i tu maloa, mai se le whaale lua o samatau ma whala la tai. Le a taua ma le saunoanga ma vane fo i le tanoa whaalele. Ia, wa mai a ona o talanoa i se tama i folsanga po lava sa whai i le whaala wiloa i se o tu malo. Ia. Ia, e lima ia mo mea o bullet points fo i pe a whaapea e tō ia le pule le tu malo i le pa ia la inga taua ana whaapea fo i sa whainga ia le unmoenga e whai ia uma au auna. Ia, ia le fono uso Samoa man mala e fono i te whau o le memo mua. O le toi whaale leia le amato e vatu ia le mauta ngasi. Ia, o asto ia sa vea. Se le maa nei o le whalma i sa le awhio anga o si ufanga. Mai ele ngata ina lai titi ai leo wha ingo tangata ngase.
ia ai se ia se vala au ia le tu mfa mai anya na ngal ai se la foi la tala tel fal mai no winga ala ve tanga tape ole mele sa no ia o tanga sa yu tele va fa isa na ngal venga sa lo tai fa Tanoa Ava ai sa tu ia le vai se ma ia na tu ia sa lo fal mai ia le mele e ma maulu mo ngolo no winga ia e la vale tu ia le au le si ia e te ia wa watu ala sa tala no fia na fia lo na lua ole toe ngalue ina la ia leo ele le tu malo tele ele sa ele sa fa ia le tele atina ele ste tausi na si le fia le tanto tunu ia a fa ia le toe fa ngaina ia fa intar sanga le tu malo a mai toe ngalue mo fa tu ma wina le tamau a inga foi le tunu ele ngata o le tua vau ia ai fa pe fo ia le tua au ia I whaango tanga wa mena tele na tua ia le tu malo o lon tolu o le whaanta ua wa onga te leo te me whai ia utala o te mana tua ina lava ia le mea vai le upusi ia le President o Barack Obama o le malo a Amerika ia o a onga better education makes better nation ia o lono winga a le leia onga le leingi ia a inga le leia ia mo mea kalesia le lei mai tu malo ia mai pe o le pule lona tolu le na lai a nga ia I se mafofonga a fa pe ai to le pule le tu malo e fai ia o malan to o una ia o le memo molia ia tutongi pile to meti a onga le ia to e tutongi lo le poloketi lo miliona le wa le 2 miliona le poloketi le na tau al vai nga fa up fai ele te tau na to e se ta meti te fa lo solo le tu malo te no u mate meti le on fia va ai o te mate mo meo o alu mafana le tu malo ai fai fe au fai a onga wa uma tu inga matata ma so se fa tu funanga ese au nga mai te meti o le tu malo ia le lonfa ia o le tamu fai le mo meo taleni ia o mo meo o afo yo me fia I tangata pe o talonga ia awa me mo ni mal fa mauni se o tele pe la fia ngale ne yo fale latai ele se nu o sili ona foi ona le leia lo va tangata pe o le mato nu I fala tai le ya te na le pau le nu e pole el mato nu o to nu I manono yo I va anga tamel tai ai te sila fia el mato nu I fala tai ya o longo ata la sa vale el file mu a o mai foi la mo meu kirkiti o le mato le leia au le mato vai posa ya au so ese ya o voi ta o au tama ya o au ni masa no winga le tele ya mo meu taleni ya ela ta longa ma fa anga tama ia o le vaenga lo na fana o le me mulmuli ia o infrastructures wi el malo faunga o wala papam talinga ai mase lava ia o le swa vai le matu afio anga yu te mata autu le le matu sa mata ai ta ele pai patu lo fa fong mai le tunu te fo ai le ia to ia ai pe o sia matu nu yuta ia la vai fai mata fa penal swa vai ia mai o vaenga te tele ia lima wa nga ia se mafo fonga pe afa pe tol pule le tu malo ia o le a fai ma priority o fa mua ia se va ai ia pe afa pe o fea ia nga ia fai nga filfilinga lo tanto tu nu mal fa lo malo ta wo tele mai elisi beleno apo mai ona sa e manatu te tau na fai se malai ta alo e fa ngo le tamo tu au fa se valu stadium ia o la le tonu ale ia tua ia se me fa pena ia e fai foi mamoli mau ia o alu ma fa na wale tunu o wai le to po male se o tele yo tama fa na wale tunu ni me o la kapi mori fa sa valu au mo to o vaenga tini vaenga male to tele ule ma fa no to la wina la tu suafa tama fa na wale tu malo ia fa afetai ia le tu wa la so le ia tua ia le po la kapi u le malua la au ta mo ta fa fa mai moku o awenga I mo ta to ia ai fa tai le tu ia wa mo fai ona ia ta le ni alo mo fa na wale tunu ia e ma fai ai ona ti na ia e tau ai fo ele ngato le tu malo ia fa pelo ta to tunu o Samoa alo fa tai te lai ta u tele be wa nga ia ile ta tu tele do ma fa manatu fo I wa lai fa fonga Samoa ato ia ma ele ngata I Samoa fa pena fo I New Zealand nei wa ve ma ingalo na lua o le ta tu tunu Ela o fionga le fo mai. Langa o lea sa faitio nisi o tangata. Ile malanga ato la auli. Male au waa. O le fatu tua ile tua sa mo o tasi. Anga I tuila manu asi o tatou ainga. Ai sa oi le whaamtalanga I tua. Ele isi fe au mai le tatau o na o la auli ma le fasti I tutuila. O oe o lau fionga lea te whaamautu ma sila sila. Lea le tā ua.
o le anga I pea o tātou tangata mai le motu I sifo e whaau o tātou so tanga ma au malu mai foi manongi o le tō wha ai lātou o lo alala ma papa au o le te le so tanga ma maasani o no atu I sifo la so tali tonunga iai I le ama whatanga wā le la whatu le la utala na foi mai ia la uli ma I le luafe le lusfutas a tau nu watu ia tu lepa ai tali ia le president o le senate le fionga ia tuaolo tu lepa Fata ai lo mal na matou e sau le la tu titi matou fioti la uma le langi. La le ta ua I lau filosofia o le so tanga lea lau fionga le foma. E le to e poma le ele to nu I so tanga o tu mua mapule fa pe foi falsefulu mal motsa. Iela. Ua manino ma malama I o tatou so tanga. Mai o le whaitau a whai lesa whai el malo Amerika I Amerika Samoa le lua afe lua sifuru le ataua. Sa whaitau I nai le whai numera e fast fulu iwa afe iwa se lau tangata o loa lalampa pa ao I Amerika Samoa. O le fast fulu iwa afe mon tupule. E faulinga mai le whaitaunga le na whai. E ono sifuru 5% o I la tau sa whaitau ina. O mātua uma e tō lua sa whāna nau I whawha atu o Amerika Samoa. O le luas ful whāpasene, e tasi le mātua na whānau I tutuila, mamanu pōmanua. Tasi le mātua na whānau I whawha atu o Amerika Samoa. O le se fulu tasi pasene, o mātua uma na whānau I tutonu o Amerika Samoa. A whawhafonga la Samoa I le whaitauinga o tangata ia mai Amerika Samoa po le census leo 2020. O I nae ta ua tuai. O le mata upu lea le meta o le in-migration ma le out-migration. E faulinga mai. O le alava e wha tupu tele ina le toa tele o tangata mai Samoa. E a ngai Amerika Samoa. Ea ona le toa tele o tangata mai le motsa ma le falsefulu. E a ngai Amerika. O lona winga la. E le whaititia leo whaingo tātou tangata mai Samoa ia ngai I Amerika Samoa, ma vea I Amerika Samoa, ia o le no whanga lona lua le pe na e whatu sei na ia New Zealand I tangata ia ngai mai Samoa. O le so tanga la lea, I le teltonunga o le teitei fono, masui whaavai o le whatu tua le tua Samoa o tasi. Na lai on na whatau nul malanga lua afe lua, ma ngai I Amerika Samoa, ono vaenga I lua muamua. Ia whaeloa I Amerika Samoa, e amana ia, e le vaenga whaupufai. O tātou uso, I le falsefulu ma le motsa. Lona lua. Ia whaeloa I o tātou tangata Samoa umalava, mai Samoa. O loo whai ngā luenga ma ngā lulue ma lalampapa au I Amerika Samoa, e tā ua o tau umalava. I le vaenga whaupufai. Ma lala foi le nai na utau nul vanga whai lua whelua sfulua. Na mua lava nga I asi, alo ma whanau le atonu, leolo ngā lulue, I le tātou company I al staki, se la talata I le whaafe o I lātou. Ia, ma tele lava o teimi e manatu nisi, e peise I e vai mau alalo I le tātou company I Amerika Samoa peitai. O le company lea. Leolo ngā osi ai, ia le tuna numera tasi lava I Amerika ma le lalolangi atoa. Lea lai ona sao noa le tele o kovana umawai Amerika Samoa. E lua lava exports Amerika Samoa. Mua o le tuna. Mai le tātou whalei al stakis. Fatasi ai matamala ka pifa Amerika. Fo lea tutuila leolo ta alo. E le tātou National Football League I Amerika. E tā ua la le vaenga lea taua vaene le whaafonga le tonu. O le ala foi lea lai o na manatu. Ia ngai pēa I Amerika Samoa le vaenga whaupufai. E le ngata o vaenga I e lua sa au tā ua. Ai fau ai o tātou so tanga. I le vāo Samoa ma Amerika Samoa. Ia ona le tusi e se Amerika Samoa le silsila teitei fono ma le tātou vaenga whaupufai o le whātou tua le tua Samoa o tasi. E te tau lava o na whao au so tanga I malvanga la mulmule tau ai. O le tūlanga fo leo le economic development na Samoa. Ia, e sauna so alau le male to. Ia,
o le lata i o Samoa i Amerika Samoa na fitsuono maila. E te taula o na fusi mai Amerika Samoa. O ne te lefo i le sao Amerika Samoa ia le atina ina o le tamaainga o Samoa. Ia mai o se no fuanga e tūlata i Samoa e whaingofio na ngai mai o tātou tangata i whaalewelave me whai. Ia au tūlanga fo i o le tāla Amerika. Ia e maua lunga. Au ina whaaliliu. Ia e le toi tau silingi e toi titi whaatoluina ia le tūlanga. Na o le si vanga mulmuli al mele tsau noa ia le ataua. O Amerika Samoa le tasile nao a inga vai o a inga lusful fito le fato tu le tu Samoa watasi. I vaenga umo le lalolangi. E au fei New Zealand, Australia, Amerika. Ia fatasi ai Malaysia a inga i Amerika Samoa. Ia le sila ile tonu ile angai mai foi o suito tino o le vaenga langolango le tatou vaenga whai. E tā pena le whainga malanga. Wale e tau nu le whainga malanga pe o na moli mawina. Ia ai sa mo moli maile mea alofa a inga i Amerika Samoa e tōs fulu afe tāla Amerika. Ma wale valus fulu afe Samoa. Sa tu ina alo ia le teitei fono i lesto na i wama vai. Ia ma la fau te tā pena fo i Amerika Samoa e whaatali le malanga. Wale mea moni lava. Ia e ana i tangata lo mui whapea. Po ai whaatupea le malanga. Ia e whaatupe lava e sui whaolioli o la tau pāse se le fuafanga na iai. Ai o mea uma lava i Amerika Samoa e whaatupe lava i le aingo le whaatutua le tua Samoa watasi. O loa lalam pāpau i Amerika Samoa. Ia le whainga malanga le tātou ainga pe ana whapea tau nuu. Mai whaatau nuina lava i se teimi ia pe asopo i ele soifua ma le ola matala whengai ma le finangalo o le atua. Ma ufo leo lava no e whale ai matai tai. O le whainga malo i Amerika Samoa le whionga le kovana ma le lutena kovana ma le kapineta. Ia whapea fo le whonga whatalai ma whaipula le mautau sui. Ia ai me se fo i o le whionga le presidente o le mautau senate. Ia ma senatoa ia o le whono whaitula whono Amerika Samoa. Malo whaptai talai pa tā ua tele le tātou talatala ma wha malo sia ai o tātou sotanga wana o whai atu i le isi au whai polkalame lea na lātou tua ia le sunga le lauli ma le fasti le ofua i tui la vai. A whai o tō winga nā. O lona winga wala tau o nā vese lora ma whalu penga o sua ma vai whanua ma Ioi, wa mera o iai pe a ova na wha vale valea tele ia mata upu e mai e isi au whai polkalame ia. Ia e wha whetai o le nau wha manino ma au waima pi ia mai i so vai vainga i nai vai aso ua tuana i atu. Ai, tele ai, o le ala fuatu i lo i tu vai. Ia, e tāua lunga baia le tātou polkalame o le tātou taimi le so ai e langona le nganga whaftai. Ua malo tia ai whanua i le nei aso, ia mato i ai le laulau o le tātou polkalame o le Tanoa Ava. I na ua awhio mai matala mai, au ma le whaaluan. Ia, lo i tumalo pele o whalela tai masamatau. Ia, e na ona tāru sanga tu le nganga maulalo ma whaaololo ma au atu. Ua toe nei o seanga o na whaatini la ia leo le matala langa pe o upo e whai ia il matua umal matua sa sa ai alo lato faiva o lato o fai o le tunu ule nei ia o e peilava ina masani ai nei me o falanga mai a upu fai o malo il malai te fau ia o lo o ina ia le tofa ma le fa autotanga ele fa tonua e lau puata ma fai nga e pe o upu e fai le moto le ataua ne te ua tota ma ile ataua le tatu tala nofu upu lona moto ia ele fa tunu fo ele matpia le mana ia ai na au le talu sanga vai ia tele ia o leva ona tautu le tanto tu malo ele tau vi ia tulio na vai ai o le mea lai ona talo atu ia mato e a faololo ma au atu o le tautua le ataua e fa au pea le anga e o le mea foi na ia lai ona tata tau meni o tamatane le atoa nga lavo le tamatau na isi le fia le ataua o le tautua le atunu e amata mai lava i aso faifo ia o fa ulutao o le vaa ia o tafani manu ma ia e tasi alo na taunga o le tautua mai lo itu malo ia o nisi vainga ia manisi mea alofa le atua wa mai ia o te leo o iai paua leo le mea o leu te iloa e au ia o le apa whano o le solo whano
tu lo fa fonga mai le tunu o sa mal I ofi ele ai se si me tua ia le tu malo o le tanto faiva o le tau tua ai sililena ona tanto tau tua ile tua malana nga luenga malona fina ngalo langa o le tanto fai tau langa le na ile tua o lau te talo le tu malo pa ia la inga tawa ana fa pe fo ia sa fa inga le muenga ia to a pele tai ta au fili umaya ia matanto wolo pele fua ia faila fai nga filinga te talo ile tua ia fa sopor so fu le tato tu malo ile as freilo mo le so luas ful malivo le masina le neo au kuso ia o lau te talo ia to mai le pule le tato tu malo fa wa pe le tau tua o le neo la o tu ona ia ia po fai o malo ile malai te fau ia me ai to lule ia te we masenita ngata o le portiki pa lota male alofa ia Samoa me mo na lo na lua ia pa lota mo le vaenga fa po fai o le fa tu ele tua Samoa o tasi lo na tolu ia pa lota mo le fa te va ia tele ai Christian au sange e fai ma tanto avifua ia ile malai tia fau e fo ia le nei taimi e fa afta ia tua ile tatu tunu o lo e ma papa au ia te roa o le tolu nei o aso le antawa o le mea monia o matua sau alo to fia fo I Samoa e matua I malu le tau ai a tonu e a vea nei polo keti miliona e le to e vala au ma se tangata nei e la fotu se fia o le pota o salata au e la fotu se fia o le maliu le vai aso lea e la fotu se fia ia o le va poi ponga le si vai aso ia po se fa fotu po se fa fotu le va ulu ma sao I matau a tonu le polo keti miliona lea o le amatua hati na ele le ia Samoa ia ona file mu le leila ia leo tatou nei ia te ro awa le mele wo lo nei ia o tele o nofo se fal tele malo le te nofo yo ainga fa fetai le tua o le to mumu tangata o lo e papa au ia te ro nei ia wa le mele ia e na telefoni mai nei ma vat awa sau nei e malu le tau e uso e tatu tangata e falfai ngā luenga. E le ngata o le tau tua e a inga I nei, a wa o le labo fo fai e ka le sia manu mawai, tau tua atu Samoa, e pe o le mea fo ile le fai e sala e lu te tala le fa malama ma tilo a nga Yerusalema. E fa pe na fo I tatu nei, e le aise Samoa tulo, o lo nofo noa I nei, e tau tua labo tatu a inga I Samoa, ia ona o le anganga, e le mawhai o na avesea, mea sa soi fua mai ai. Ia toi tau tua ma tatu e ka le si e nei, la lava ai ma le nganga lofa. Ia whaaftai tele mo le tau tua, iu tantu a inga whaaftai mo le whaavanoa ina o le nei taimi. Ia e whaafongafonga ma silsila mai ai le pōn kalame mo o mia le tatu atunu. Ia le sunga ia le atawa, ia ma le mantu nofo atu. O le whaaftai mulmuli. Ia, whaaftai le tātou wala leo le nei o le Radio Samoa. Fionga le purisili, ia, tūlanga whaalupe o le tātou wala ata le nei ma le ala leo. Ia, e silion whaaftai le fonga o le tātou Port Kalame le nei. Ia, le sunga ia le atawa. Ia, po le fitalenga ia savea. Ia, po le fionga fo ia le ulua ia lei. Ia, le fionga ia pesta langa whaingatalo lantou a inga sa pesta. Ia, le fion matua ia le mamea. Ia, tau si va tele le whaututanga ia sa le muli anga. O lea lavo wha le ia taua. Ia, te lia mali fia lo mātou sa vali mai le nei ia fia. Ia, ono tūlanga. O lea e umalo nei. Umalo ma nei meo wha lawi loa I Samoa. Tu ui lalo. Ma le toi va ai o mātou wata. Ia, ono le taumwhai. E au ngani la tātou pālota. Ai mo le fia file nei. Ia, wha soifua ina le tātou atunu. Ma ia manuia le tāpena atu mo tātou waso tāpua ai. A tai au, tō wha soifua. Ia, la lo wha aftai vitalai ia leo mwenga. Manatu o lea ua wha e tō sivi ia whaiva sa tof si ai le li titai. Tā pua I fōi I le vitalaiga ia pau. Ai e tasi ale vaenga tā ua lea o te fia watu doctor. Whaima I ai sau whautuanga. Amana I o lea ia ta tau o le tangata pālota. Ma le wha tebo kalasi ina ia aua le I wha fefeida le tangata le wha tino ino la na ia tau le pālota e malosi le tūlafono. O le ia tau le pālota le ia tau e vaene le wha fonga le tunu. O le wha tumtumunga lea o anga mawinga wha temo kalasi. Mai so se malola wha temo kalasi. Ia
e le whaatau ana wina pe whaafewheina tangata pālota i lana i a te tau malona whaitalia. Lia. O whelava e whinangalo ai tangata e pālota ai o eile sui tau wā e ave iai i a lana whaatutuanga e ala i lana e kisi ia e te tau na talia e i la tau o loo pūlea a whioanga manu i sao whainga. Ia whaatasi e maso se tangata e te tau lava o na whaaloa longia. Ia le whaatinoina o lea foi tū maanga whaatemu kalasi e loa ai tātou. Ai le teimila foi le tasi e loa ai o tātou tangata Kerisiano moni, o tātou tangata Samoa moni. Tātou te whaaloa longia. Ia le fina ngalo whaito tasi o le tangata e ala i lana pālota ma le tui na atu o lana langolango i lana sui tau wā e ave i lana whaatua tuanga. Mai o la una talo la le atau vaene le whaafonga le tunu ina ia mawhai o na tātou whaalolongia ia ai a tau tātou tangata e ala i le pālota ia ma ia mawhai foi o na tātou langolango ina po feta oto ailo lātou fina ngalo o le mea tāua ia tātou tō SAA i nu poto. Alo whaftai talai a le uluenga, ia, o te manatu o lea ua tāwalunga i ai ia le tātou whailo inga le so. Tele ai, Christian ausange, ia, sanga i ande ai o le tai, o mamana. Le foi whafonga lo a inga malo i tu malolo, lala mapapa au i nisi, nei ba tenu i whafo tal tonu, awa o lesi au malanga le nae watu le fast. Tau titi mo le se lau tolu sifuru. E malanga atu le whaatinoina o le lātou pālota, o le tangata tutone, o le mātou, o le tātou ainga. Na otu mua whaile le stala, toi fōi mai, lea la o atu e whaile pālota. Ia, whapena fōi lau sunga le ni fō mai, whaafteik tele lava, so ni mai fōi i le tātou whasoa, ia, ma ua atoa ai, ia, le tūlanga o le whaafonga ma le tāpua inga le atunu, ia manuia fōi o whaiva, tātou te wheloa i pēa. Ia manuia fōi sa pati i le aso a tai au, ai whaasoi fua ia mō le teiminei. Ia, le nasa mō o tawalunga tuaile, talanoanga fōi ia mō tātou uso o wātu o la taulangi i tele ai, Christian ausange, ia ma le lifo mai, pa'u Dr. Roy ausange, ia, a wā fo i le whaafonga le atunu ma le tāpenanga mō le tātou whainga pānota, ma le whainga whidiwhilinga wā, o te loa o le whaataladoanga muri lea, o le sui wha oli, a wā o le pō ananei, ia, e tu umai i lalo wha ilo ma tūlanga uma o wha lawi loa, i le atunu a toa, manuia tele le alo atu, o nai o tātou uso i le pālota, e mai se lava le tō whai a tele, ai Christian ausange.
Ja, whawhiwhianga sui whiwhiloi i le reia whiawhi o le aso tōtai i le Tanoa Ava ma le ia taua savea se iuli ia ma taualunga tuai fo le talanoanga. E re ngata o le sui whaorioli o le itu malo sa matau ma whalalatai le ftelenga ia tele ai Christian ausange. Ia ua maua e fo i ma le lao lao. Ua whiloa i tuai. I le afiong le ri fo mai, telenga ia pau. Dr. Roy Ausange. Ana ia le mātou talanoanga ma le whaasoa. Ia, whaafonga fo i le atunu. Le au ngani atu o le sui whaolioli a wale i tu malo o sa matau ma le rātou whale lua i whalatai. Ia ma le whaamoe le vai aso fau. O lana winga la, tātou te talanoa i le isi asto na i lea. Ai o ta oto i a tātou whainu mera, mai loa i lātou e manu malo, mai lea i tu malo, le tu malo. O le vai aso fwoi lea. O le a tātou talanoa i ma le tāpenanga mo le whainga palota le pre-polling i le aso lulu. Whatasia i ma le palota au tū i le aso whareile. O le a e loa le tu malo. O le a e loa le lisi o le lola palota wa uma o le whaamama. The final infiltrated, clean role of that constituency. O le a e loa fo i e fia sui o la o tamu mo e mai e ina. O le a le pati ia o lo o lato tamu mo e lalo lato fua musfati te ingala. Ia alwatu o le i tu malolo vai monga tas. Ia, tō fia te ngata nei tā mui mai nā, o whatari i tō whele, milo vale moke, ia o le sapa. Paunga te o matavui, tala lei paunga o le fast. Sa whai o sua, sele, tūtō tasi, independent. Sula manai a whetaiai, tau ili, tui vasa, o le HRPP, ia. Ta watula ia lea pe fia le latou lola. A nau si le fia. Awa, o le teimea te loa ai leo whaingo le lola palota le rai tu malo. E tele lo nis palota as tangata. Ona e tango lo le vai isi palota o tutoe. Ia i latou pe to fia, pe to tolu, pe to wha, to riba i latou. Ona e loa lea a fua mamau. Ia le tangata o le a sola malunu foa le na. Ia, tātou tālo sia le lofa mo le anga le leo le tua ma le tua. I le tō wha wa e le fionga i le konsula o le tātou malotu tō tasi o Samoa. His Excellency le fionga ia whimata pausalue wha pō le lua. Malona Ava. O le aso atai au e ulu wha o ai Samoa. I le maota o Samoa i Mangele. Tāle i tū lai wha pe amai a ia tō na i matau mawhitanga, tali ngā sua o le sapati tali tu lai wha. Ia, wanga i atu o le tātou. Sauni ngā lotu nā, o le a teita ia. E le mawhitanga a whaiwhi au so whatasi a Samoa e au kilani nei. O le aunga, ma le au tū o le awha moe moe. Ia tālo si ai le whainga palota ma le whiriwhiringa le atunuu i le nāma yaso o mua mua. E na ia toa fi mali, ia maua le fi le mu, ma ia awane i aise vaenga, e langa vale aise pe au, e le taimi o le filifilinga a Samoa. Ia, ma tātou whaia mea ma le loto whaafitai, ma le loto fifi, o wa e umatu fo, nei pālota, ia e koe ka ale pese fo le lefe mai, kalo whai a lila, ua toe lili, io koe lili mai fo i lila, o tātou a inga masotanga e tū maupea. Umararu pāroka onge, man kako fuki ngā hulu, man kako kau ai ngā maa, ia kako mai kako fusi, kisi, fusi, ia mawhapena, ia umarasi ngā mio, se kako koe whitau i vo ila e pea koe o lisi di makausa. Ia whapena. Waparuia le tua i lunga le ala tele, ia, o tūla lata fo i wai a istanga to lo ngā lurue pe o le atau o lai ngā lurue. Ia, ngor kele o ngi meo whala vela, ai le ai. Ia, e lofo mai le tua.
Ia ma pui lo tau soifua lunga le ale. Tele e whātalo whātu i nei o tua whāwhine ia na malanga whātasi mai ma Dr. Ausange. Ia whapea fo il talinga tili ai le to whai alo i whono. Ia po le talinga fo i ala vea. Nei o tua whāwhine ia. O le i loa suafo nei o tua whāwhine ia. Ia o alo whāsino e le fionga i leo e. Le fionga ia asi. Blakelock, ia. Muria le tua i lunga le ala tele, malo fatu mo tautu whawhine, ia whapena fōi se teimi e toi fōu malanga ai, ia telenga tele ai, ia male tōwhai a pau i Samoa, ia anga leile tua mo pui mo malutia le soifua i lunga o ngalu o le ea. Ia matawalunga tuai mo le tātou a Tanoa Ava i le so, moto le tonu, mativa le whau, ia, ave alu whaasawali, tātou whiloa i le asonga fua, i le ngā ngaifo whaiva o le atunu, ia, te itai atu i lo tau soi fua, ia mana le upu fola, i le paia i le au whainga luenga i le asonga te au, ia whapena fui o le to wha, momoli ia te utou, paia i ainga matapa au, ia, tu mau pēr le launga i a te utou whale o polu, tu mua mapule ma le usonga, ia, ai maise nai o tātou to mam tina mātutua, ngase o le tino, ia, malau tō fo i te talo o wā o isi teini. E ka kalo wha ali mākuru ko inga ma leo le makua, e whakua kasi kalo lisi whaiwhi a. Whamai leo le kala lisi lo makua. O le kale o tātou Samoa. Nana taua o tangata kerisi. No e ringa kirisiango, ka ngaka o le loko. We're just church goers, but not Christians. Tātou e tāle pesele a tau sa vea. O le nofo tō tasi e tātou te tau mā vai ai, mā lofa atu mō oe, e le nei fo i au auli o le asto. Nai, piruia sa pati, whabangalo se leo la wauna, o tala nai e winga i o tātou tangata i le nei asto. Nai, well, folks, that's it. Thank you for your company. Those are the stories about our people today. Ria tele ia lo tātou tanu soifua. Foto atasi ma fau ngai wa sau tua lasi le lo fae mo oe wa pei o se mai awele lai se iangi mai si o le o e tafia falomo iai la upele ea o ofea o e iai lalo langi pua o male manunu wa sola le la fa sulu unai o folingai wa mo atu pe ana ela talata mai se fusia ma e foi mai la upele ea wasili o eleva ai e moni ai o Solomona o vai e telele tineia le lofa e sole sami ma le au e fe tafeai le timungai se ito mai wa o galala le fia inu vai vai mai e sotana po o a upele ai lalo langi pua o amale manu wa sola le la fa sulu unai o folingai wa mo atu pe ana ela
Talata mai sei fusia uma e foi mai la upele ea wasili o eleva ai le masoninga a oe maita lau pele e ai le whangaluina o te te wina